Аламай күн сылабынан үмүк күн үтүө булуохтун ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөөтнэр компанияға саҥа күн биэри хасырдаҥ таһаарыытын, үлэтин саҕалыыр бүтү хасырда барыгытын үөрэ-көтө нуруйду айхаллыы көрсөбүт. Туруҥ, чугдаарыҥ, уһуктуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн олунньу 16 күннэн нэдиэлэбит сэттиэлэбит күнэ ханыы күн буолар күндү көрөөччүлэрбит үмүк күҥҥү тэһиэххэ үтүөнөрө түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин туппуккут эрэ тулустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун. Биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит, эфирбит нөмер уларыйбат, 894 219 22 62. Бу нөмергэ эһиги хасырдаҥ холоннаргытын ыытаҥҥыт биһигиннин үлэстиэххитин сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги студиябытыгар интэриэһинэй кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит интэриэһинэй сюжеттарын эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска биһиги саҥа оонньуулаах буолуохпут. Онон хайатар даҕаны өрөйөбүт, чөрөйөбүт, тэтэрээппит нурушкабытын чугас тутабыт, кофебытын, чэйбитин оҥостобут уонна саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрөбүт. Билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн Садалта часа киин улуустарга хүрбэ алта, күнүһүн хүрбэ түөрт градус тымныы, илин эҥэргэ хүрбэ түөрт, күнүһүн хүрбэ аҕыс градус тымныы буолуоҕа. Хоҕур улуустарга Садалтаҕа 25, күнүһүн хүрбэ биир, Бүлүү умнаһынан 33, күнүһүн хүрбэ сэттэ градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан хүрбэ алта, күнүһүн хүрбэ биэс градус тымныы, Араҕаа улуустарга хүрбэ алта, күнүһүн хүрбэ түөрт, Каламан дигир улуустарыгар хасырда алта чааска хүрбэ түөрт, күнүһүн хүрбэ тоҕус градус тымныы, Дьааҥыга хүрбэ биэс, күнүһүн 32 градус тымныы. Хотугулуурга астарга хасырда алтаҕа сүүрбэ аҕыс, күнүһүн хүрбэ биэс градус тымныы. Туймаада хочотугар хасырда алтаҕа хүрбэ түөрт градус, салгын баттаһана 774 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата хотугулуу арҕааттан күндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, Күнүһүн хүбэбии градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Үмит күн үтүө хонун өгүс болохтун республика хөрүн хонуннара. Үтү хастарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр үлэ киһитэ бириэмийэҕэ сайаапкалары хомуйуу салҕанар. 300 тыһыынча холкуобайдаах бириэмийэни Биоһон бастыҥ үлэһит тутуоҕа. Конкурска кыттарга кулун тутар бастакы күнүгэр диэри министиэристибэ эбэтэр биэдэмистибэлэр аадырыстарыгар сайаапка ирдэнэр. Ол кэнниттэн иккис түһүмэххэ министиэристибэлэр, биэдэмистибэлэр киирбит сайаапкалары көрөн, кулун тутар хүрбэ күнүгэр диэри бастыҥнары талан баран, Үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтигэр ыыталлар. Онтон үһүс түһүмэххэ бырабыылыстыба анал хамыыһыйата үлэ киһитэ бириэмийэ кыайыылаахтарын талар. Саха сиригэр Башкортостан Республикатын делегацията үлэлиир. Ыалдьыттар полилингвальнай үөрэхтээһини харыстааһыҥҥа бастыҥ үлэлэри билсэр сыаллаах кэллилэр. Чуолаан үөрэх тиһигэр икки тылынан үөрэтии ньымаларын көрөллөр-истэллэр. Саха сиригэр тустаах тиэмэ ордук сытыытык турар. Экспертэр этэллэринэн, глобализация эпохатыгар итиэннэ тас дойду омугун тыла үөдүйэн турар кэмигэр төрөөбүт тылы харыстааһын ордук суолталаах. Онон ийэ тылы үөрэтии тиһигэр үгэс буолбут ньымалар эрэ буолбакка, киинэ, сериал уонна ойуулук нөҥүө үөрэх эмиэ киирсэр. Бу куорат эйгэтигэр сахал төрөөбүт сахаларын тылын үөрэтиэхтэрин олус баҕараллар, интэриэһиргииллэр. Онно аныгылыы методиканы, аныгылыы хайысханы биһиги үлэбитигэр көрөн киллэрэбит уонна киллэрэ сатыыбыт. Эдэр көлүөнэ учууталлар уонна орто көлүөнэ учууталлара бу аныгылыы технологияны хото тутталлар, оттон биһиги кырдьаҕастар онтон эмиэ хаалсыбаппыт. Мин саха тылын кырабыттан үөрэтэбин. Тоойоххуна то бастан туран ийэлээх аҕам хахалы хаҥараллар, ол иһин буллаҕына хайдах да киһи нууччалыы хаҥарбат диэбит курдук. Ол иһин онтон буллаҕына оскуола детсадка барбытым, эмиэ детсадым эмиэ хахалы этэ. Онтон оскуолаҕа барар хахалы кылааска киирбитим, уонна оннук барта хахалы баран испитэ. Амматааҕы күннүк уурастыыр апаатынан кииннэммит библиотека тапталынан кинигэтэ бэлэхтээн диэн Бүтүн Арассыыйатааҕы аахсыйаҕа кыттыста. Ол курдук олунньу онус күнүттэн саҕаламмыт тэрээһиҥҥэ кыттыһан баҕалаах дьон, кинигэ ааптардара, суруйааччылар саҥа тахсыбыт кинигэлэрин бэлэх ууннулар. Кэнники сылларга бу аахсыйаттан библиотека пуондатыгар сүүсчэкэ кинигэ киирдэ диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Онон маннык тэрээһиннэр инники көлүөнэ ыччат кинигэни таптыы улаатарыгар төһүү күүс буолар. Быһа холоон эттэххэ, сүүсчэкэ уже буолан эрэр буолуохтаах. Сорох дьоннор олох хастыы эмэ кинигэни аҕалаллар, сорох дьоннор буоллаҕына биирдии иккилии да буоллар олус күндү, сэдэх кинигэлэри аҕалаллар. Онон буоллаҕына биһиги фоммут байытыллан иһэр буоллаа дии ыллата. Онно уонна үтүө үгэс холобур буолар диэх баҕарабын. Быйылгы акциябыт буолла биһиэхэ холобура олунньу 10 күнүттэн 16 күнүгэр диэри ыытыллар. Ол тухары оннук кэлэ тураллар биһиэхэ бэлэхтиир дьоннорбут, ааҕааччыларбыт уонна араас таһымҥа үлэлии сылдьар, эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоннорбут. Амма дьоно үрдээх патриоттар диэхнибин. Соторутааҕыта Чурапчы олоҕун Одьулуун нэһилиэгэр сүүрүк аттары тутар саҥа күнүүһүнэ үөрүүлээх быһыыгар ылынна. Манна тренеринэн республикаҕа киэҥник биллэр талааннаах жокей, үгүс ат сүүрдүүтүн кыайыылаахтара Анатолий Куличкин үлэлиир. Кэнэҕэскитин күнүүһүнэ Одьулуун агро хайысхалаах оскуолатыгар сыһыарыллан, иппотерапия диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору аттары кытта алтыһыннаран сайыннарар уонна оҕолору тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарар бырагырааманнан үлэлиэҕэ. Чурапчы сүүрүк аттарын федерациятыгар бүгүн икки конюшнянан 16 ат турар. Саҥа конюшня 10 денниктаах, 10 миэстэлээх диэн буолар. Үрдээх кураанах, лаас сылгыларбыт этэҥҥэ кыстаан кыстыы тураллар диибит. Онон бу хаҥа киирбит конюшня биһи үлэбитигэр хамнаспытыгар элбэҕи эрэннэрэр, оттон туһалыы турдаҕа дии. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саҥа күн бириини көрөҕүт, Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Оттон Аар Кудай диэн кэрэ куо ис туругун уһугуннарар, уйгу быйаҥ өттүгэр салайар, бэрт ураты күрэскэ сүмэрдээһин салханар. Бу күннэргэ күрэһи тэрийээччилэри Туймаада хочотугар үлэлииллэр, Дьокуускайга сүмэрдээһин хайдах бара турарын билсиэҕин. Мин аатым Семенова Агния. Аар Кудай кэрэ көстүү сиэрдээх буолуу күрэҕэ улуустарынан сүүмэрдээһин буоларын биллэрэр. Тиийэр улуустарбыт Ленскэй, Мирнэй, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта уонна Чурапчы. Кэрэ дьүһүнү, сиэрдээх буолууну уонна бэйэни арыйыыны арыйар күрэххэ барыгытын күүтэбит. Аар Кудай күрэх сүүмэрдээһинин иккис күнүгэр хорсун сорунуулаах, бэйэлэригэр эрэллээх, дьоҕурдарын уонна ис эйгэлэрин толору көрдөрөр баҕалаах кыттааччылар кэлбиттэрэ. Камераны көрбөппүн дии. Оччоҕо атахпын маннык гынабын. Маннык гынабын? Ба, да. Мин аатым Харлампьева Виктория Александровна. Мин аатым Ая. Мин 30 саастаахпын. Мин аатым Ира. Мин 19 саастаахпын. Мин аатым Алгысаана Баварска. 31 саастаахпын, эбэҥкибин, бэйэм. Мин аатым Катя, сүүрбэкки саастаахпын. Абый улууһуттан сылдьабын. Мин аатым Настя, Муоматтан төрүттээхпин. Биһи дойдубут дьонноро, наһаа көрсүө сэмэй дьоннор, кырдьык. Бу кэлии дьоннору хантан эрэ хиттээн кэллэхтэринэ эмиэ үөрэ көтө көрсөллөр. Холобур, оннук баар биһиэхэ. Айылҕаҕа быдан чугастар диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Холобур, бу маннык ылан көрдөххө куорат киһитэ иитиитэ да атын, көрүүтэ да атын да. Онтон мыраатах тыаҕа бу билиҥҥээҥҥи диэри маһынан оттулла олорор холобур ыарахан үлэни үлэлээн нууччалыы эттэххэ выживание булла дии. Холобур, онно үүнэн таххыбыт дьоннор өйдөрө санаалара атын оҕус. Дьүүллүүр сүбэлэр кыттааччылар хас биирдии хамсаныыларын кыраҕатык кэтииллэрэ, хайдах тутталларын-хапталларын, санааларын тиэрдэллэрин, төһө ис киирбэхтэрин, кинилэр кыттааччыга көннөрү талаантан ураты айылҕата сахпыт хатыламмат кыымын көрдүүллэрэ. Саамай улахан баҕа санаам оҕолорум улааталларын көрүөхпүн баҕарабын, улаатан баран туох киһи буолалларын. Бу күрэх сүрүн уратыта күрэстэһии эрэ буолбатах. Манна саҥа дьоннуун билсэр, саҥаны арыйар дьикти кыах баар. Үҥкүүгэ аҕыс сааспыттан 17 ааспар ылыһырбытым. Билигин улахан наһаа сыл турорумаппын мин. Кыра-кыранан турарабын. Билигин, например, үөрэхпин бүтэрээһин үс сыл өссө үөрэнэрим хаалла. Онтон дальше көрөхпүт. Кыска кэрэ көстүү диэн киһи-киһи араастык ханыр булла дии бастатан туран. Мин санаабар киһи ис санаатыттан, киһи ис дууһатыттан, киһи үс сүрэҕиттэн уонна өйүттэн тахсар диэн саныыбын. Бэйэҕин хайдах ылынаргыттан, дьоҥҥо кыһаммакка, дьону көрбөккө, үөхпэккэ, бэйэҕин таптаан, атын дьоннору таптаан уонна сайдан. Кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, үөрүйэхтэрин үллэстэллэрэ, өйөһөллөрө, ситиһиилэрин кэпсэтэллэрэ. Хата кыргыттарга буоллаҕына ситиһиини ис дууһаҕыттан анаан көрүнэ сылдьан, аттыгытыгар үчүгэй дьоннору баар буолан оҥоро сылдьан ыараханы көрүстэххитинэ иһин биир ол ыараханы иһин биир ситиһиэххит, кыайыахпыт диэн эрэл баар. Күстээх санаалаах буолла. Сытан туран бэйэҕитин буларгытыгар. Кытта кэлбит кыргыттар мин санаабар бу проекттан тугу эрэ бэйэлэригэр ылынан барыахтара. Бары үөрэ-көтө, доҕордоһон, билсэн-көрсөн. Барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Аар Кудай сүүмэрдээһинин иккис күнэ баҕа санааны ситэргэ өссө биир хардыынан буолла. Биһигини араас дьикти түгэннэр күүтэллэригэр, кыттааччыларбыт дьиҥ кэрэлэрин арыйалларыгар бигэ эрэллээхпит. Аар Кудай. Дьэ, кыргыттарга кыайыыны-хотууну ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска биһиэхэ оонньуу бар буолуоҕа. Онон хайаатар даҕаны эһиги тэтэрээккит нурушкаҕытын чугас тутаҕыт уонна түлүппүөҥҥүтүн чугас тутаҕыт уонна биһиги нүмербитигэр суруйа таҕыс 914 279 22 62 нүмергэ аан маҥнайгыннан хайалара ча ким эһи хэптээх хоруйу ыыппыт киһиэхэ сүр көтөҕүү диэн синтез бырайыакка олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ алтан аҥаар чаастан Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркатыгар уонна Кыталык оҕо ыччат эстетическэй киинэ аҕа дойду көмүскээччилэригэр анаан сүр көтөҕүү диэн эстрада уонна цирка артыыстара кыттыылаах синтез бырайыагар бу маннык үчүгэйкээн баҕайы икки билети туттарыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит өрөйөбүт, чөрөйөбүт, саҥа күн бириинэ сына көрөбүт. Дьэ, онон кыттарга бэлэм буолан күндү көрөөччүлэрбит ыйытыгы биэрдибит даҕаны ким манныгы эппиэти ылбыт, ол оттон бу концертка барар билети ылыаҕа дии. Оттон көрөөччүлэрбит хонуннарын үллэстэллэр, билигин билэргэ курдук Уот Дьулустаан сериал көстө турар. Маныаха Уот Дьулустаан сериал Коска кытары көрөр диэн хаартыскалаан бу хаартыска тархаммыт аан ситимҥэ Нам улууһун бастакы Хомустаах нэһилиэгэр баар Малышка диэн Коска Уот Дьулустаан киинэ биир да сериятын көтүппэккэ көрөр эбит. Хаһайкатын кытта киинэ саҕаланыытыттан бүтүөр диэри эрэллээхтик номнуо күүтэн кэтэһэн олорор көрөр идэлэммит хаһаайката Анастасия Соловьева кэпсииринэн малышка саха тылын өйдүүр курдук тоҕо диэн итинтэн атыны тугу да көрбөт үһү. Чахчы наһаа үчүгэйдии. Бэл дьитэр бу дьиэ кыыллара кыыл-сүөл кытары көрөр Вот Дьулустаан сериалы. Онтон эһи көрөҕүт дуо? Онтон күндү бэр кылгас тохтол кэнниттэн биһиги биэриибитин салгыы тыахпыт. Оннуттан биллэн турар интэриэһинэй буолуоҕа биһигини бэргэ олуҥ арахсыман угуйук. Биир дэлээх билэмнээбит сюжеттарыгар киириэҕин ол курдук Дохсун республикаҕа соҕотох футболлуурга анаммыт спорткомплекс буолар. Дьарыктаныан баҕалаах элбэх буолан хонуу хаһан даҕаны кураанах буолбат. Өссө Азия оҕолорун оонньууларыгар анаан өрөмүннэммит киин өссө тупсан киһи дьарыктанарыгар ордук табыгастаах буолбут. Онон оҕолор үөрэ-көтө кэлэллэр, оҕолор дьарыктарыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта, ыалдьыттаата. Хара сарсыардаттан Дохсун спорт киинигэр тохтоло суох мээчик өрө таҥнары тэбиэлэнэр. Хас да кулууп тэҥҥэ дьарыктанар буолан, манна алын кылааска үөрэнэр саҥа саҕалааччылар да улахан күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт кэккэ ситиһиилэрдээх да спортсменнар бааллар. Олортон биирдэстэрэ Дьулус Каженкин хамаандатыгар полузащитник. Түргэнник мээчинэн ньохтаах, үчүгэйдик пас бириэхтээх. Онно удары буолта. Дальний Восток үһүс буолбуппут. Лучшего полузащитника Дальнего Востока ылбытым. Аны серебряный призер Дети Азии буолбут. Мен тренерим Ивашкин Василий Викторович кини биһитине дорогобо күстээх буоларга үөрэтэр. Онно биһи улахан Күстээх командабытынан сбордарга көтөбүт. Уонна кини биһитини футбол оонньуурга үөрэтэр. Эдэр футболистар күрэхтэһии иннинэ атын куораттарга сылдьан сборданан билиилэрин-көрүүлэрин спортсменнардыын атастаһан дьоҕурдарын чочуйаллар. Манна дьарыктанааччылар үгүстэрэ инникитин олохпутун футболу кытта ситимниибит диэн чопчу сыаллаахтар-соруктаахтар. Какую позицию ты занимаешь в команде? Левый вингер. А, и что это значит? Но я участвую в атаке, и когда нужно, возвращаюсь в защиту. Я на левом крыле атаки. Какой твой любимый прием в футболе? Ну, финт, чоп. И что это означает? Ну, ты убираешь мяч под себя и уходишь влево. Молодцы! Дорооболорун мен Болгарский Богдан диэбин сэттис оскуолаҕа үөрэнэбин, икки сыл футболунан дьарыктанабын. Мин, мин тренерим Прокопий Владимирович Федоров. Онньуулар олус үчүгэйдик дьарыктыыр биһитинэ, онньууларга кыайдахпытынан хайаҕыыр биһитинэ уонна үөрэр, онньууларга хоттордохпутунан сыыһаларбытын этэр уонна аныыска оонньууга ити сыыһалары уже оҥорбуппут. Прокопий Владимирович Федоров миэхэ уже иккис аҕа курдук буолбут. Футбольнай оскуола футболута миэхэ уже иккис дьиэ курдук буолбут. Спортсмен киһиэхэ, чуолаан оҕоҕо киһи буола улаатарыгар инники майгытыгар-сигилитигэр тренер киһи сүдү өҥөлөөх. Онон бу идэҕэ бэриниилээх оҕолору кытта үлэлиирин сөбүлүүр аҕа кэрэтэ буолар киһи буолара ирдэнэр. Туох бастаан кэлэн баран радио соҕус буолар, бэрээдэкпит тыһыллаҕа соҕус буолар. Аны олох бастакын олох күүстээх отбор аһааллар. Хайдах мен олох физическэ тугун көрбөккөбүн, тугун бэрээдэктэрин көрөмүн отбордурбар. Онтон же бэрээдэктэрин көрөмүн истэр эбит туу хоҕо эбит диэн хайаамын талан ылабын диэн курдук. Та тренер туох оҕоҕо этисе билде төгүл хатылаан хатан сыһыаны үчүгэй буолуон наада, премьер буолуон наада, үөрэтэр, көрөр туох диэххэ чочуйар бир туох аҕа курдук буолуон наада этэргэ дылы учуутал курдук. Футболлурга аналлаах Дохсун спорткомплекска условия барыта баар буолан, оҕолор үөрэ-көтө дьарыктана кэлэллэр. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Валентин Васильевич Павлов СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1904 сыл кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр бойобуой сорудахтары уһулуччулаахтык толорорун, хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин капитан Павлов Валентин Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Валентин Васильевич Павлов 1916 сыллаахха бэс ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр Самара уобалаһыгар Богатая сэлиэнньэҕэ бааһына дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаас үөрэхтээх, трактористар курстарын бүтэрэн, төрөөбүт колхоһугар тракториһынан үлэлээбитэ. Ол кэннэ уу транспорын оскуолатын бүтэрэн, Волгатааҕы өрүс борохуостубатыгар хачыгаарынан, механигынан үлэлээбитэ. 1934 сылтан Дьокуускай куоракка олорбута. 1941 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1942 сыл муус устарыгар офицер Валентин Павлов саҥа тэриллибит 11 тааҥка корпуһугар хамыһаарынан анаммыта. 1942 сыл сайыныгар Брянскай фроҥҥа көмүскэнии кыргыһыыларыгар кыттыбыта. Хас да уһулуччу ситиһиилэрин иһин, ол иһигэр хамаандалыыр батальона 300 массыыналаах ньиэмэс холуоннатын генералы кытта билиэн ылбытын иһин, Тааҥкалартан бастакыннан Одер өрүһү туораабытын иһин кэккэ уордьаннарынан наҕараадаламмыта. Сэрии кэнниттэн 1946 сыллаахха Валентин Павлов Дьокуускайга төннөн салгыы милицияҕа үлэлээбитэ. 1947 сыллаахха Саха АССР Үрдүкү Сүбэтин дьокутаатынан талылла сылдьыбыта. Олоҕун бүтэһик сылларыгар Днепропетровскай куоракка олорбута. 1974 сыллаахха муус устар сүрбэ төрдүс күнүгэр сырдык тыына быстыбыта. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Күндүгүрәчилэрбит биһиги маннык хорсун дьоруйдаахпытын, кинилэр олохторун, кинилэр хорсун быһыыларын биһиги кэлэр кэнчээри ыччакка кэнэҕэскигэ үөрэтиэх, тириэрдиэх тустаахпыт. Онтон күндүгүрәчилэрбит эһиги бу куйаар куту даҕайдаххытына, Хотугулуу-Илиҥҥи Донбасска көмө пуондатыгар кыттыһыаххытын сөп, барыта киирбит үп харчы барыта кыайыы туһугар кыайыы биһиэнэ буолуоҕа. Оттон Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан Дьокуускай куорат Якутяне, труженики тыла диэн Саха сирин олохтоохторо, тыыл үлэһиттэрэ диэн саҥа бырайыагы үлэлэтэн саҕалаата. Бу түһэсэрдэ бутула кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ история билимин хандьыдаата Пантелеймон Петров. Пантелеймон Пантелеймонович үтүө Үтүө сарданан Пантелеймон Петрович күндү ыалдьыт бол. Бырайыак сүрүн сыала туохханы бу кимнээххэ наннай подвиги города Якутска диэн. Дьокуускай куорат дьаһалтатын баһылыга Евгений Николаевич Григорьев быһаарыытынан Улуу Кыайыы аҕыс уон сылын уонна Дьокуускай Килбиэннээх үлэ куората үрдүк ааты ылбытын сырдатар, тарҕатар сыаллаах-соруктаах «Подвиг Якутска» диэн ааттаах портал аһылынна. Бу порталга Якутяне труженики тыла диэн, ол аата сахалар Саха сирин олохтоохторо бу тыылга хорсуннук, кырыымчык, аас-туор олоҕу тулуйаннар килбиэннээх үлэлэринэн кыайыыны ситиспиттэрин, уһансыбыттарын туһунан көрдөрөллөр. Итиннэ кыра ааптарскай дьоҕус бөлөх үлэлиир. Ол бөлөх кыттааччылара тэрилтэлэринэн үөрэх, үлэ уонна оскуолаларынан тарҕаһан архыыптарынан, библиотекаларынан, музейдарынан уонна ыччаттары, бэтэрээннэри, сэрии кэминээҕи оҕолору кытта кэпсэтэн бэрт элбэх матырыйаалы булан бу Якутяне труженики тыла диэн бырайыакка киллэрдилэр. Чуолаан манныгы бэлиэтиэххэ наада. Биһиги национальнай архыыппыт дириэктэрэ Румянцев Петр Васильевич уонна кинилэр үлэһиттэрэ бу Дьокуускай куоракка туох да сүрдээх улахан бэлэх оҥордулар. Кинилэр буоллаҕына 1941, 1945 сылларга бу Дьокуускай куорат иһигэр олорбут үлэһиттэр үлэҕэ килбиэннэрин иһин норуокка биллэринэн Ыстаалын мэтээллээх Ыстаалын төбөлөөх мэтээлинэн наҕараадаламмыттарын испииһэктэрин биэрдилэр. Ол испииһэккэ барыта 11 тыһыынча киһи киирдэ. Бу киһи бу 11 тыһыынча киһини кинилэр үлэлэрин уонна хорсуннук үлэлээбиттэрин туһунан барытын илиинэн суруйан, бэчээттээн, компьютерга киллэрэн социальнай ситимнэргэ уонна ити «Подвиг Якутска» диэн ааттаах порталга киллэрдибит. Ону таатыйааччылар, ааҕааччылар бары ити билигин Россияҕа биллэрин курдук «Подвиг народа» диэн Аҕа дойду сэриитигэр сэриилэспит уонна наҕараадаламмыт дьоннор курдук оруобуна ол курдук эмиэ кнопканы баттааннар ханнык баҕарар араспаанньатын сыыппарыттан аатыттан букватыттан көрөннөр булан ылыахтарын сөп. 11 тыһыынча киһи. Ол аата буоллаҕына Дьокуускай куоракка 1904-1 сылларга баара суоҕа 51 тыһыынча киһи олорбута. Онтон 11 тыһыынча киһитэ буоллаҕына итинник килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Аны туран бу биһиги тэрилтэлэринэн испииһэктэр түспүт буоллахтарына, холобур мин үлэлиир тэрилтэм тыл уонна культура института, ол аата Платон Алексеевич Ойуунскай төрүттээбит институту иһиттэн испииһэккэ түөрт киһи киирбит. Олортон буоллаҕына Георгий Прокопьевич Башарин. Оны кинини буоллаҕына молодой ученый, общественник диэн характеристикалаабыттар. Георгий Устинович Эргис эмиэ биллиилээх фольклорист. Ити эмиэ мэтээлинэн наҕараадаламмыт. Ити таһынан дириэктэр Теодор Шуб уонна дьыаланы бэрийээччи Пономарева Марина Николаевна. Ити докумуону буламмыт биһиги хайы-үйэ социальнай ситимнэринэн тарҕанан билигин учуонайдар даҕаны, кыраайы үөрэтээччилэр даҕаны көрөллөр. Итинтэн атын 11 тыһыынча киһи кэнэ киирдэ. Киһи бэйэтэ киллэриэн сөп дуо итиннэ? Итиннэ маннык ити 11 тыһыынча киһи испииһэктэн ураты аны воспоминание диэн бэйэтэ туспа сайт баар. Ол, ол сайтка буоллаҕына бу Дьокуускай куоракка олорооччулар уоннаттан улуустартан даҕаны бэйэлэрин ахтыыларын ыытыахтарын сөп. Эһэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, эһэлэрин үлэлэрин, хамнастарын туһунан. Бу подвиг якутска.ру диэн сайтка ыытыахтарын сөп буоллаҕа дии? Оннук, подвиг якутска диэн ити сайтка порталга ыытыахтарын сөп. Онно барыта хурулла сылдьар. Ханна хайдах хаартыскалаан уонна хайдах быһыылаан суруйалларын туһунан. Сөп. Улахан үлэ барбыт эбит. Онон Тэнтэриэни чахчылар эмиэ көстүбүт буолуохтаахтар дии. Туох Дьокуускай куорат олохтоохторо бу кыайыы туһугар туох да элбэх үбү-харчыны, малы-халы, бородууктаны, аһы-үөлү фроҥҥа ыыппыттар, арҕааҥҥы фроҥҥа. Түөрт эшелон курдук поезд барбыта. Сүүһүнэн миллион солкуобай оборона фондатыгар киирбитэ. Сөп, ыалдьыппытыгар махтанабыт. Онуттан өтөх төҥүргэстээх, сур кэристээх, уруккутун билбэт киһи инникитэ суох диэн буоллаҕа дии. Онон историяны күнүгэр ашларбыт үөрэтиҥ, биһиги ыалдьыппытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Тыыл үлэ бэтэрээннэрэ бу курдук ааттара үйэтиллэ туруохтун. Үтүө хастарданынан республика сонуннарын көрөҕүт. Бүтүн Россиятааҕы биэрэпис 2031 сылга диэри ыытыллыахтаах тустаах болдьоҕу бырыылыстыба бигэргэтиэҕэ. Маны тэҥэ бу сылга ООН бүтүн аан дойдутааҕы дьиэ-уот пуондатын уонна нэһилиэнньэ 2030 сылга диэри биэрэпис программатын саҕалыыр туһунан биллэриэ. Манна 2025-тэн 34 сылга диэри национальнай биэрэпиһи ыытар туһунан модьуйуо. Росстат иһитиннэрбитинэн буолаары турар биэрэпис нэһилиэнньэ федеральнай информационнай регистрынан аан маҥнайгытын туһанан ыытыллыаҕа. Хоту улуустарга чааһынай дьиэни туттарга ыарырҕаталлар, ол иһин Ил Дархан сорудаҕынан тутуу материалын тиэрдиигэ көмө көрүллүөҕэ. Ол курдук Арктика 13 улууһун дьоно киин сиртэн ылбыт материалларын Арктикатааҕы эргиэн-логистика киинигэр аҕалаллар. Ону босхо устар аалларынан илдьэхтэрэ итинник гынан материаллары тастарыыга ороскуот аччаан чааһынай дьиэ балачча элбиэн сөп. Сокуон быһыытынан то быйыл 4,1 миллион бу хотугу улуустарга кэтэх дьиэ тутталларыгар субсидирование көрүллэн турар. Ол субсидирование дьоҥҥо бэйэтигэр буолбакка Арктическая торгово-логистическая компания нөҥүө барыаҕа. Нэһилиэнньэ этэргэ дылы дьиэ бу полностью каркаһа, түннүгэ, аана, утеплителэ уонна кырыыһатын хабар металлочерепицатын таһааһынар киирэн биэрэллэр, ити көҥүллэнэр. Онтукан былааныттан этэргэ дылы хотугу улуустарга бу Дьокуускай хыынытын атлаһан баран ол хыыналары бэйэлэрэ тутталларыгар оннук тиэрдэн биэрэллэр. Саха сиригэр аан бастакытын рабочай сырыыннан Владивосток куораттан Узбекистан Республикатын генеральнай консула Юсуп Кабулжанов кэллэ. Дипломат Узбекистаҥҥа туристическай саҥа хайысхалар туһунан кэпсээтэ, бизнеска барыыстаах условияҕа бииргэ үлэлэһэр кыахтары билиһиннэрдэ. Республика тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар миниистирэ Саха сирин билиһиннэрдэ уонна регион норуоттар иккардыларынааҕы сибээһи олохтуурга үлэлэһэргэ бэлэмин туһунан эттэ. Бүгүн Дьокуускай куоракка Узбекистан Республикатын туризм презентацията тэриллэр. Ол кэннэ биһи онтон бу тэрээһин иһигэр эмиэ Саха сирин туризмын презентацията эмиэ оҥоробут. Онтон биһиги баҕар санаабыт уонна былааммыт бу аҕыйах сыл иһигэр Узбекистан уонна Саха сирин икки туризм туризмҥа үлэлэргэ үлэбитин сайыннарарга эрэнэбит. Бүлүү куоратыгар көҥүл тустууга икки күннээх күрэх түмүктэннэ. Ол курдук аһаҕас турнир оҕолорго элбэх күрэх чемпиона, призера Степан Каратаев сырдык кэриэһигэр ананна. Эр санааланыы уордьан кавалера, байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Степан аатын үйэтитэн, кыра кылаас оҕолоругар тустаах күрэҕи кини төрөппүттэрэ чугас дьоно тэрийдилэр. Көбүөргэ ыаллыы сытар улуустартан итиэннэ Дьокуускай куораттан барыта 150-тан тахса оҕо бастыыр иһин көрүстэ. Онтон тэрийээччилэр бу күрэҕи үгэскэ кубулутан инникитин да ыытарга былаанныыллар. Икки күннээх күрэхтэһии. Бэһэ уолтар этэҥҥэ киирсэннэр бу улахаммыт финалга таҕыста. Ортоку уол былаана билин дальше киирсэр. Онно кырабыт былаана үһүскэ киирсэн мал хотордо. Туох баарынан ыйааһыннарбыт баар буллахтарына, хыллабыт баар буллахтарына баран иһэбит. Тустууга дьарыктаммыппыт икки сыл барда. Бу сезоҥҥа күрэхтэһиилэри максимально кэрийэ сатыыбыт. Наар оҕолор манныкка хайдаллар, опыт ылаллар. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит киһи сарсыардаттан туһалаах уонна кэмтиэлээх аһаатаҕына күнэ эмиэ оннук курдук эргэхтик салаллар дииллэр. Оттон биһиги амтан рубрикабытыгар бу сарсыарда тугас тыллар эбит көрүөҕүн. Түһ сарданнан күндү көрөөчүлэр билигин биһиги овсяна блин буһарыахпыт. Онкабытыгар биһиэхэ наада овсяной каша, үүт, сымыт, сахар, онна начинкабытыгар банан, малина, оны иэдьэгэй. Билиһи бастаан овсяной кашабытын кутабыт. Онна онкабытыгар 4 столовай ложка үүт. Онна сымыппытын. Онна сахар кутабыт. Бир столовая ложка. Плиткабытын холбуубут, онна кыракый ары ыһыбыыбыт, онна кылыйарын күүтэбит, күүскэ кылыйарын. Хобордоох сылыйар бириэмэтигэр биһиги начинкабытын бэлэмниэхпит. Кыра хобордоохпут сылыйда, блиныыбытын астаан саҕалыыбыт. Уоппутун ылыйбытын кэнтэн кыччата түһэбит. Бастаан иэдьэгэйбитин ылабыт. Тугу баҕар кутуоххутун хөп, иһигэр начинкатыгар биһиэнэ бүгүн сладкай буолар. Малинабытын куппуппутун кэнтэн банааммытын уурабыт уонна маннык ылан сабан кэбиһэбит. Биһи овсяный блиныбыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, оттон иҥэмтиэлэхтик аһыыбыт, онтон уол оҕо уонна эр киһи доруобуйатын хайдах көрүнүөхтээҕий? Ол туһунан биһиэхэ студиябытыгар бүгүн кэпсии-ипсии иһитиннэрэ, сырдата кэллилэр. Республикатааҕы уопсастыбаннай доруобуйа уонна медицина профилактикатын киинин салаатын сэбиэдиссэйэ Мария Чукрова, Дельта клиника кылаабынай бырааһа, педиатр быраас Варвара Борисова. Үтүө сарданан. Күндү ыалдьыт буолуҥ, Дьэ, саҕалыаххайын кэсэтиибитин. Дьэ, Отон дьэ, кэрэ аймахтан уол оҕо эмиэ доруобуйата эмиэ уратылаах бөҕө буоллаҕа дии. Дьэ, уол оҕо доруобуйатын туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастатан туран, уол оҕону хаҥа төрөөбүтүн кэнниттэн неонатолог көрөр уонна хирург уролог көрүөхтээх сөп. Үс сааһыгар көрүөхтээх, алта сааһыгар көрүөхтээх, тоҕус сааһыгар үс сыл буола-буола уонна онтон уже туһаайан медосмотрдарга тугу көрөрүй диэн мошонкатын иһигэр ымыттар бааллар дуо диэн 5-6 сааһыгар диэри тириитэ тиэриллэр дуо диэн үс сыл буола-буола эбэһэ көрүлүөхтээх. Сөп. Онно саҥа төрөөбүт уол оҕону уол оҕону доруобуйатыгар туохха болҕомто ууруохха наадыный? Эппитим курдук, ол хаҥа төрөөбүтүн кэнниттэн хымыытара мошонкатын иһигэр бар буолуохтаахтар, түспүт буолуохтаахтар сөп. Оннук өскөтүн түспэтэх буоллаҕына, оперативно эмиэ эмтиэххэ сөп. Онно буоллаҕына, 5-6 сааһыгар диэри, уопсайынан оскуолаҕа барыар диэри тиэриллэр буолуохтаах тас органнара. Онно эмиэ улахан болҕомтону ууруохха наада, көрүллүбэккэ хаалыан сөп. Анал уролог бырааска хасаһаттан дьахтааҕа уолоҕо? Үс сыл буола-буола. Хасаһаттан? Хаҥа төрөөн баран, хаҥа төрөөн баран, били бастакы биир ыйдааҕы медосмотр баар диэн элбэх паай быраастар көрөллөр дии. Ол быһыара эмиэ хирург, уролог баар. Онтон хаҥалаан үс сыл буола-буола көрүөхтээх. Сөп. Ханнык ыарыылар уол оҕо доруобуйатыгар куһаҕан дьайыылаахтарый? Биһиги сахалар этническэй аспытыттан тэйэммит билигин элбэх баайы уойбут уол оҕо элбэх баайы сахаларга сөп. Ол уойуу буоллаҕына гормон өттүттэн көрдөххө куһаҕан баайы дьайыылаах. Кыргыттарга половой сайдыытын түргэтэтэр буоллаҕына уолаттарга төптөрүтүн бытаардар. Сөп уонна тас органнар улааталларын эмиэ бытаардар. Онно улахан дьайыылаах. Элбэх баайы уойбут оҕо баар буолла. Хомойуох иһин биһи бэйэбит төрүт аспытын аһаабат буолбуппутун иһин. Эти, балыгы, үрүҥ аһы аһыр сиирбит аҕыйаата сөп. Уонна железодефицит диэн тимир тиийбэтэ элбээтэ. Ол уол оҕо быччыҥын сайдарыгар сүрүн оруоллаах. Уонна наһаа элбэх минньигэһи сиибит сөп. Уопсайынан бары уол оҕо сайдарыгар, улаатарыгар, били уруостугар ол эмиэ куһаҕан дьайыылаах. Сахар дьайар буллаа дьэ күүстэй. Та сахары туугу чахчы элбэҕи иһиир, хайа баар Онтон уол оҕону хас сааттан буттан туохха үлэҕэ физическэй бу хамнаныыларга уонна ханнык битэмииннэри иһэ сылдьыахтааҕый доруобуйатын көрүнэр туһугар эмиэ сүбэ-ама курдук этэр буолла. Бастатан туран, уол да буоллун, кыыс да буоллун олох тоҥоһуохтаах эп. Кырардахпыттан харыстаныахтаахпыт уонна эбэһээт уол оҕо буолан баран подростковай сааһыгар оһуоба спортка сыһыаннаах буолуохтаах. Физическая нагрузка иһин биир баар буолуохтаах. Сөп. Аспытын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Уолаттар элбэхтэ балык, эт сиэхтээхтэр, тимиртийэрин курдук. Уонна витаминнар тустарынан эттэххэ, уопсайынан хаҥа төрөөбүт оҕолор бары, уонна биһиги бары олохпут тухары д витамини иһиэхтээхпит. Аха иһигэр олорор буолан бараммыт. Мария Николаевна, эр дьоҥҥо диспансеризация үлэтин дьаһардатыах. Бары билэрбит курдук эр дьоннор балыһа дьалларын сөбүлээбэттэр дии. Ол гынан баран бу диспансеризация диэн мероприятияны сыл аайы бардахтарына эр киһи эрдэттэн ыарыыны сэрэтэр буолла дии, профилактика дэнэр һэ. Холобура, 2024 сылга 130 тыһыынча курдук эр киһи ааспыта һэп. Холобура, уопсайа 300-тэн тахса киһи ааспыт буоллаҕына, 130 курдук эр киһи. Уонна онно хаамай эр киһиэхэ элбэхтэ булуллар ыарыылар диэн сүрэх, тымыр ыарыылара, сахарнай диабет ити эппиппит курдук да. Холобура, уонна уойуу дии. Холобура, ити ыарыылары барытын хаҕалыыр туохтарбыт барыта уойуу, сөпкө аһаабаппытыттан, хамсаммаппытыттан да уонна куһаҕан дьаллыктар дии табахтааһын, арыгылааһын. Ол иһин эр киһи доруобуйатын көрүнэр эр киһи, бэйэтин көрүнэр киһи куһаҕан дьаллыктарга ылларыы уохтаах, сөпкө аһыахтаах, хамсаныахтаах. Куорат олохтоохторо холобура үксүн хамсамматтар дии ону спортзаллар билигин элбэхтэр да сатыы да үлэҕэр сатыы хааман тиийэҕин онтун эмиэ барыта физическэй нагрузка буолар. Киһи күҥҥэ кырата кырата 10 тыһыынча хардыыны Аха, кырата 10 тыһыынча хардыы диэн ити маркетинговай ход хэп. Ол гынан баран хас биирдии киһи 10 тыһыынчаны хааман холо биирдэ эмит хааман көрдөххүнэ 10 тыһыынча диэн элбэх нагрузка элбэх нагрузка. 5-6 тыһыынча, 5 игин ити тыһыынча. Наһаа 5-6 бастаан саҕалыырга, онтон 10 тыһыынчаҕа хаамыаххытын сөп буоллаҕа дии. 30 мүнүүтэ диэн билиҥҥи тугунан. 30 мүнүүтэттэн элбэҕи хаамыахтааххын диэн. Күҥҥэ. Күҥҥэ. Бу эр дьону дьа ордук ханнык ыарыы кэбирэтэрий? Аха, оттон син биир эр киһи дьахтар холобура уопсай киһи тугу хаама элбэх ыарыы сүрэх уонна тымыр ыарыыта дии. Аха. Онно биһи истэбит, били инсульттан, инфарктан өлбүттэр диэн дии. Эмискэ эр дьон обычно өлөөччү. Бу бала көрдөрбөтөх буоллахтар дии. Эрдэттэн көрдөрүнэн эмтэнэ сылдьыбыттар өтөт буола төһө баҕарар өр олоруохтаах дьонно. Ол иһин эр дьоннору барылагытын ыҥырабын, диспансеризацияҕа сылдьын сыл аайы бэйэҕитин көрдөрүнүн диэммин. Уонна былырыҥаттан оҕолонуон баҕалаах дьоннорго репродуктивное здоровье диэн. Здоровье диэн кэлбитэ. Онно буоллаҕына оҕолонуон баҕалаах эр дьоннор кэлэн ардар кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Былырыын холобура бас хаҥа хаҕаланнаҕа дии. Онно буоллаҕына 30 тыһыынча курдук эр киһи барбыт. Онтон 30 бырыһыаныгар бу оҕо үөскүүрүгэр туох эрэ мэһэй холобура да эбэтэр ыарыы баар эбит диэн. Ону хорох эр киһи билбэт буоллаа дии здоровый сылдьар курдаһананар. Онтукайа буоллаҕына иһигэр ыарыы сылдьар буоллаа дии. Ону эрдэттэн саҕалаан эмтэнэн, көрдөрүнэн, холобура бу диспансеризацияны босхо бардаххытына Сылга биирдэ барахтаах. Сылга биирдэ бараҕын, аха, хас биирдии киһи бэйэтин поликлиникатыгар, ибэтэр бэйэтэ баҕарар баатын да поликлиникаҕа баран көрдөрүөн сөп. Сөп. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна оттон дьон доруобуйатын туһугар үлэлиир үлэҕит хаайтардаҕына ситиһиилээх, кыайалаах, хотулаах буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги иҥэмтиэлээх аһылыгы аһыахтаахпыт, спордунан дьарыктаныахтаахпыт, биллэн турар, уонна күҥҥэ саатар 5-6 тыһыынча хардыыны оҥоруохтаахпыт. Онтон бу күннэргэ биһиги устар бөлөхпүт Кэбээйи улууһугар тиийэн үлэлээтэ. Олохтоох дьон үлэтин-хамнаһын, тугунан, тыынан олорорун устан таҥан эһиэхэ көрдөрөр. Бүгүн ырыаҕалламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут Тыайа ытык сирин туһунан материалга көрүөххэ. Кэрэ кэскил кыраайдаах, киэҥ элэмэн сыһыылардаах, көмүс хатырыктаах эбэлэрдээх Кэбээйи сиригэр-уотугар үктэннибит. Былыр-былыргаттан бу түөлбэттэн саха чулуу дьоно төрөөн-үөскээн, өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрбиттэрэ. Ытык сиргэ үктэнэн турарбыт быһыытынан кытаччы буспут алаадьынан айах тутан аартыкпытын аһатабыт. Кэбээйи улууһа 1937 сыллаахха Нам, Горнай уонна Бүлүү улуустарын уһук сытар нэһилиэктэрин холбуу тутан тэриллибитэ уонна күн бүгүн Сахабыт сирин килбэйэр киинигэр Бүлүү уонна Өлүөнэ эбэлэр ыпсыыларыгар 107 тыһыынча квадратнай километр иэннээх сиргэ тайаан сытар. 1959 сыллаахха диэри улуус киинэ Малыыда эбэ үрдүгэр уутуйан олохсуйбут Кэбээйи сэлиэнньэтигэр этэ. Онтон улууска бырамыысыланнас сайдан, ол сыл өрүс уҥуор турар Сангаар бөһүөлэгэ улуус киининэн буолбута. Биһиги суолбутун Кэбээйи сэлиэнньэтин нөҥүөлээн тута Тыайа нэһилиэгэр туппуппут. Бу дойду былыр-былыргыттан айылҕаттан айдарыллыбыт үтүө дьонунан, кэрэ айылҕатынан уонна көмүс хатырыктаах киэҥ эбэлэринэн аатырыан аатырар. Вот эти айаннаан иһэн бэҕит да көрдүгүт бу Тыайа нэһилиэгэ ойуур тыа быыһыгар саҥа сытар. Бу кинини 500-тэн тахха күөл тулалыыр. Хэп. Оттон нэһилиэк ахсаана 491 киһи диэн бу пропискалаах киһинэн ааҕабыт уонна онтон 93 оҕо буолар. Хэп. Нэһилиэк оттон сүрүн дьарыга тыа хаһайыстыба буолар, балыктааһын уонна булт. Төһө да мөлтөх суоллаах-иистээх тэйиччи сытар нэһилиэк буоллар, Тыайа сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. 2003 сылтан күөх төлөн киирбит, 2006 сылтан сайыҥҥы уу ситимэ киирэн турар. Дьиэлэрэ-уоттара тупсаҕай, саҥаттан саҥа объектары үлэҕэ киирэ тураллар. Бу үтүө дойдуга күн сирин көрбүт чулуу дьоннорун мэлдьи өрө тута сылдьаллара киһини үөрдэр. Барыларын мөссүөннэрин өйдөбүнньүккэ кулутан, улахан искибиэр тута сылдьалларын кэрэхсии көрдүбүт. Биһиги нэһилиэктэн түөрт биллэр-көстөр суруйааччылар тахсыбыттара. Ол курдук буойун суруйааччы Тимофей Сметанин, народнай суруйааччы Николай Лугинов, прозаик Прокопий Степанов, суруйааччы уонна журналист Евдокия Ренсеева Огдо төрөөн-үүнэн тахсыбыттара. Ону таһынан Саха сиригэр маҥнайгы профессиональный композитор Захар Степанов, Ойуунускай аатынан государственнай премия хаһаайына, художник-скульптор Петр Захаров, Наука уонна техника государственной премия лауреата кардиохирург Петр Захаров, норуот эмчитэ, Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дора Иннокентьевна Кобякова, Эдьиий Дора, Российскай Федерация прокуратуратын бэтэрээнэ, Саха Республикатын прокуратуратыгар үлэлээбит Николай Егорович Полятинскай курдук күүстээх дьон тахсыбыттара. Манна эбэн эттэххэ, биһиэхэ 3 13 учуонай билии ылан куорсун анньыммыта. Олортон Кэбээйи улууһун маҥнайгы историческай наука кандидата Петр Спиридонович Софронеев, алта оҕотуттан биэс оҕото наука доктордарыгар тиийбит Назар Харлампьевич Дьяконов буолаллар. Быйыл Назар Харлампьевич 100 уонна Харлампий Назарович 75 саастаах юбилейдарын бэлиэтээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аныгы кэм тыын боппуруоһа тыа хаһаайыстыбатын туруга бу манна эмиэ сытыытык турар. Былыр алаас муҥунан толору хороҕор муостаах уонна сыспай сиэллээх мэччийэ сылдьыбыт буоллаҕына, билигин баара-суоҕа 134 төбө сүөһү уонна 138 сылгы ордон хаалбыт. Бу оттон сүөһү аччыы турарынан биһиги Күндээдэ диэн бу кооператив тэрийэммит ол онно Мессихостан 10 миллионнаах гран ыламмыт ити хотон тута сылдьабыт. Бу хотонуттан эһиил бу аны күһүҥҥүттэн үлэҕэ киириэ диэн эрэллээхпит. Быйыл биллэриллибит Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар анаан араас үлэлэр тэтимнээхтик ыытыллаллар. Дойду көмүскэлигэр сылдьар тыайа хорсун уоланнарыгар итиэннэ дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл быыстала суох барар. То биһиги бу СВО-ҕа Күн бүгүн хетте оҕо хөллөр, хетте уол хеп. Уон этилер, онтон хомойуох иһин үс уолбут биһи кэкэбититтэн туораабыта. Оннуттан бу кинилэргэ эмиэ кинилэр ааттары үйэтийэригэр биһиги үлэлэһэллэбит. Былааннар бааллар, мемориальнай доскалар оҥоһуллуохтаахтар. Оннуттан бу Кыайыы 80 сылынан эмиэ ити туохтаахпыт, кыайыы сквердээхпит, ол онно эмиэ тупсарыы үлэтэ барыахтаах былааннанар. Оннуттан бу субуоҕа иһэллэр уолаттарбыт дьонноругар күн аайы көмө оҥоһулла турар. Нэһилиэк кыһалҕаларын өҥөйөн көрдөххө, быһаарылла охсуохтаах боппуруос үгүс эбит. Ол иһигэр оскуола хаарбах туруктаммытын, сынньалаҥ киинэ эмиэ хаарбах туруктанан сабыллан турарын, суол-иис уустугун киллэриэххэ сөп. Нэһилиэнньэ аччыы турара, идэлээх дьон тиийбэтэ туспа болҕомтоҕо ылыллар. Бу тыа сиригэр билигин бу кадр эмиэ боппуруоһун таарыйыахха наада. Кадр олох тиийбэт. Учууталлар да буоллуннар, бу быраастар да буоллуннар тиийбэттэр. Онуттан биһиги бу тыаттан таххыбыт үөрэҕи бүтэрбит оҕолор хайаан даҕаны бу патриотическай өйдөөх санаалаах санааларын киллэриннэр дойдуларыгар кэлэн үлэлииллэригэр мин баҕарыам этэ, ыҥырабын онно. Тыа сирин инникитэ кини үтүө үлэһит дьонугар уонна эрчимнээх ыччаттарыгар. Тыайа олохтоохторо төһө да кэккэ уустуктары көрсө олордоллор, санааларын түһэрбэккэ иннилэрин диэки хардыылаан иһэллэрэ бигэ эрэли үөскэтэр. Төрөөбүт дойдуларын туһугар үлэлэрэ, кыһамньылара кэнэҕэскитин чаҕылхай чыпчаалларга тиэрдэрэ саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Кэбээйи. Күндү көрөөччүлэрбит, олунньу 21 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр сериал ырыаларынан кэнсиэр ыытыллыаҕа. Бу да бу кэнсиэр тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Инна Донская Даяна, Мелоди, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, үтүө сарданан. Үтүө сарданан, күндү ыалдьыт буол. Дьэ, кэнсэрбит буолар аҕайах хонук хаалла. Оннук. Дьэ, бэйэҥ эн Саха көдөрүһүннэрэ компания көстөр көстүбүт сериаллартан хас сериалга ырыа суруйбуккунуй? Суруйбуппун диэн оттон хаалханнык этиэхпин хайаабаппын тоҕо диэтэр хабыллаана бу үс сериалга кыттыгастаахпын диэм этэ. Онно икки сериал бу омоон суоллар нохтохоон тылларыгар этэ хоһоонугар ити бу сериал хулуспата булла бэйэтэ хоһоонун талан биэрбиттэрэ оннук булан биэрэллэр бу таһын биир бэйэлэрэ көрөллөр буллаажы киинэҕэ хөптөөх түбэһэр тыллары дии онно миэхэ мелодиялата биэрбиттэрэ омоон суоллар киэнин уонна туох тумарык онно тумарыкка бэйэм мелодиям уонна бэйэм толорбутум онон наһаа үөрбүтүм онтон олох оҥочотугар буллаана ол уже мин тылларым уонна мин мелодиям буолар ол кэнтон Айса толорбута то уопсай үс ырыа Оттон үчүгэй баайы дии саныыбын бэйэм оҕох наһаа баҕарар этим оннук кыттыгастаах буолуохпун. Дьэ, кыратык көрөн истэн аһарыаҕын дии? Оннук көрүөххэ. Сахалыы сериал ырыалара олунньу 21 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Сахалыы сериал ырыалара олунньу 21 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Дьэ, киһи үрэҕин дууһатын ортотунан киирэр бу дьүрүлгэннээх мелодиялаах ырыалар, тыллардаах. Иннаттан бу сериалга үлэлэһэргэр Сериал бу тутулуун, сценарийын көрөн иин олороҥҥун эти тылларын, мелодиятын хуруйаҕын дуу, хайдах айха кэлэри иэйии тахсарый? Тумарыкка оннук этэһэ. Омон суолларгар Омон суоллара миэхэ голосовойунан эппиттэрэ. Онно туох диэбиттэрэ. Бу хубурдук курдук тутуллаах буолар бу. Уопсай били наһаа барытын туох буолбатах. Сиһилии буолбатах. Туох оҕустук этэллэр бу уопсай сюжетин этэллэр. Онно ол онно киһи хайдах ырыа буолуохтааҕын, хайдах настроениялаах буолуохтааҕын онно бэйэм эмиэ оннук курдук турукка били киирэбин. То бу тумарык диэҥҥэ ордук били хайаабытым. Аһыллан диэххэ да. А аһыллан диэххэ дуу, наһаа ханаархабылга киирбитим һэ. Олорон аата бу дьахтар киһи холобура наһаа нырык сыһыаҥҥа олорор диэ ол иһин аһыммыта баай бу туох главный актер ото диэ абьюзер киһи мин биир дойдулааҕым буолар ону олох хайыыбын аҕай бэйэтэ инник киһи буолбата киһи чахчы итэҕэтиэх гына оонньууллар дьэ бу сериал артыыстара бэйэлэрэ хайдары бары наһаа талыллан бэйэлэрэ бассар оруоллаахтар уонна хаҕа көрдөрөр иһитиннэрэ компаниябыт бу аан бастакы мин кыраһыртахпына каналга олох аҕыйах передача бар буолааччы биэрии бар буолааччы онто бу кэлиҥҥи кэмҥэ буллаан наһаа үчүгэйдик бу бэйэлэрэ токкуйдааннар сериал бэйэтин таһаараннар саундтрек бэйэтин туттан оҥоһуллан бу һыалай кэнсиэр табыллан тахсар ырыалара буоллахтара Улахан үлэттэн тахсар. Улахан үлэттэн тахсар. Уонна дьэ бу артыыстарын ааһаан, сценарийын ааһаан уонна ырыалара ордук кэрэхсэнэр дии эмиэ наһаа табыллан барар. Ырыалара аһаа дьон өйүгэр били хаалан хаалара эмиэ наада буллаҕа дии. Ол иһин буллаана дьон өйүгэр эмиэ оттон хайдара сыыйыллан өйдөнүллэн хаалбытыттан наһаа үөрэбин. Оччоҕуна ырыаттан да хаҕыллан эмиэ бу сериалы ханаан кэлиэхтэрин сөп. Били итинник диэн ырыалаах диэхтэрин сөп. Эбиитэр була били маннык киһи баар, бу маннык этэ, ол киинэ маннык буолар этэ, ырыата ким диэн этэй диэн эмиэ буолуон сөп. Эбэтэр ырыаны истэн бараннар, ээ бу сериал ырыата дии диэн эмиэ дьон өйдүүр. Оннук эмиэ холобура мен бу бэйэм эмиэ туохха улуустарына сылдьаммын ыллаатахпына мен бу тумарыгы тумарыкпын ыллаатахпына чүөчэлэр иин ытыыллар диэн курдук били бэйэм сериалы Сериалы кытары ассоциируйдулар буолла. Оо, тыыннык бэйэм клип оҥорбутум. Аха, клип оҥорбутум, это бу туохтарын эмиэ кадрдарын эмиэ бу көрөр иһитиннэр компания иһэ компаният наһаа көмөлөспүтэ, биэрбитэ, ол иһин ону туһанаммын били дьон көрөрүгэр, истэ-истэ көрөрүгэр үчүгэй баайы этэ. Били уже ханыыллар, оны ханаан олороннор били киинэ ис иһигэр киирэн хаалаллар. Онно платоктаах ыйын олороллор этэ киһи аны үчүгэй баайы. Онно омоон суолларга ким Костя Степанов ыллаабыта. Наһаа үчүгэйдик ыллыыр бэйэм Костялыын отто бу дайар сахалар бөлөххө тэҥҥэ сылдьыбытым. О куолаһа көмүс куоластаах диэммин эттэхпинэ сыыспатым буо диэхнибин элбэх киһи төһөбүлүүр. Эн бэйэҥ өссө концерттаары сылдьар эбиккин, ол туһунан дьоҥҥо эһэргэҕэ. Мин булла бу Олунньу хүрбэк кис чыһылатыгар Дорҕоон дойду айар түһүлгэтигэр бу киэһээлэ киэһээлээри сылдьабын диэхпин сөп. Тоҕо диэтэрхэ туох буолбата олус улаханнык эппэппин били кэнсиэр диэн буолбакка тыыннаах доҕуһуолунан бу ырыаһыттарга биэрбит ырыаларбын биир киэһэ ыллаан ааһыахпын эмиэ баҕарабын. Холобура истибэттэр ба бу ырыаһыт киэнэ диэн өйдүүллэр истээччилэр бары. Аха, ол иһин бэйэбин билиһиннэрэ таарыйа уонна бэйэбин бу тыыннаах доҕуһуолга холоно таарыйа диэн. Дьэ наһаа үчүгэй оттон лох ханаа хоту таһымҥа ааһыахтын онуттан инникити өттүгэр бу хахылы сериал хууспатын кытары мүллэһэргэ баҕа санаа баар. Баҕа санаа баар, баар аха аснабын аҕай маннык туох эрэ айар үлэҕэ кыттыһарбын наһаа сөбүлүүбүн. Онон дьолуну хүрбэ биир күнүгэр киэһэ хэтэ чаастан сэргэлээх уоттара култуура киинигэр инна эмиэ кэлэҕин дии. Кэлэби бар толороҕун. Тумарпын толоробун. Итиэннэ олонньу хүрбэк кис күнүгэр Инна Донская торҕон дойду түһүлгэтигэр бэйэтэ эмиэ айар киэһэтин оҥоруоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит интириэһиргээҥҥит, эһиги билиэттэрэ тылаһаҥҥыт, хайатар даҕаны концертэргэ сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Сахалыы сериал ырыаларынан кэнсиэркэ хайаан даҕаны тиийин, эһиги сөбүлүүр дьэ ырыаларгыт онно ылланыахтара, иһиллиэхтэрэ. Онон күндү көрсөбүт аҕыйах кэминэн биһиги хаҥа чааска үктэниэхпит, биһигини бииргэ булан угуйук. Күнү көрөшлөр бит этен барана қария көрөн баран чыпчылые хиннене кайы уяга бир час путустан ағуста сөдағаны бигини бир час устата бирге болуң интернет сюжеттер интернет кәсилер тақсықтыра диэн әрендер бит. Саңа күн бериге саңа часка баргытын руйду айхалы йөрүкөтө көрсөбүт күндү көрөчлөр бит бу үтү хасырданы бигинин теңге сагалаан диэн грабыт. Оннаттан үмүт күнгүнү йөрүкөтө көрсөтөккөтүнө күнгү теми оннук халаллан барар онунжа бу күнгө макталлах тапталлах болгон диэн грабыт. Саңа часка биһиги онньуулаах буолуохпут күндү көрөөччүлэр бүт өрөйөбүт чөрөйөбүт төрүппүмүтүн чугас тутабыт онна аҕыс тоҕус үс он түт икки үс өттү он тоҕус сүрбэ икки алта он икки нүмэри бэйэбитигэр бэлиэтэнэбит уонна ыйытыны биэрдэхпинэ аан маҥнайгыннан ким хэдда хоруйу биэрбит киһиэхэ биһиги биристээхпит онон күндү көрөөччүлэрбит чугас олоруҥ диэххэ. Онно үмүт күҥҥэ күммүт дьылбыттырга хайдаҕай, ону кытары салгыы билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн асырдалта часы киин улуустарга сүүрбэ алта күнүһүн хүрбэ градус, Элен эҥэргэ хүрбэ түөрт күнүһүн хүрбэ аҕыс градус тымныы буолуоҕа. Хоҕуруу улуустарга асырдалтаҕа сүүрбэ биэс күнүһүн хүрбэ биир градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 33 күнүһүн хүрбэ сэттэ градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ ылан тардыытынан асырдалтаҕа сүүрбэ алта күнүһүн хүрбэ биэс, арҕаа улуустарга хүрбэ алта күнүһүн хүрбэ сэттэ градус тымныы. Халаман дигиир улуустарыгар саддалта чааска сүүрбэ түөрт күнүһүн хүрбэ тоҕус градус тымныы, Дьааҥыга хүрбэ биэс, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуур аҕа улуустарга сүүрбэ аҕыс, күнүһүн хүрбэ биэс градус тымныы, Туймаада хочотугар саддалта чааска хүрбэ түөрт градус тымныы, салгын баттааһына 774 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕаа хотугулуу арҕааттан хөкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн хүрбэ биир градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Күн ахсын дойдубутугар үтүө сонуннар үксүү туруохтуннар, алгыы республика сүрүн сонуннара. Үтү хастарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр үлэ киһитэ бириэмийэҕэ сайаапкалары хомуйуу салҕанар. 300 тыһыынча холкуобайдаах бириэмийэни Бөһон бастыҥ үлэһит тутууга. Конкурска кыттарга кулун тутар бастакы күнүгэр диэри министерство эбэтэр биэдэмстибэлэр аадырыстарыгар сайаапка ирдэнэр. Ол кэнниттэн иккис түһүмэххэ министерстволар, биэдэмстибэлэр киирбит сайаапкалары көрөн, кулун тутар хүрбэ күнүгэр диэри бастыҥнары талан баран, Үлэ социальнай сайдыы министерствотыгар ыыталлар. Онтон үһүс түһүмэххэ бырабыылыстыба анал хамыыһыйата үлэ киһитэ бириэмийэ кыайыылаахтарын талар. Саха сиригэр Башкортостан Республикатын делегацията үлэлиир. Ыалдьыттар полилингвальнай үөрэхтээһини харыстааһыҥҥа бастыҥ үлэлэри билсэр сыаллаах кэллилэр. Чуолаан үөрэх тиһигэр икки тылынан үөрэтии ньымаларын көрөллөр-истэллэр, Саха сиригэр тустаах тиэмэ ордук сытыытык турар. Экспертэр этэллэринэн, глобализация эпохатыгар итиэннэ тас дойду омугун тыла үөдүйэн турар кэмигэр төрөөбүт тылы харыстааһын ордук суолталаах. Онон ийэ тылы үөрэтии тиһигэр үгэс буолбут ньымалар эрэ буолбакка, киинэ, сериал уонна ойуулук нөҥүө үөрэх эмиэ киирсэр. Бу куорат эйгэтигэр сахал төрөөбүт сахаларын тылын үөрэтиэхтэрин олус баҕараллар, интэриэһиргииллэр. Онно аныгылыы методиканы, аныгылыы хайысханы биһиги үлэбитигэр көрөн киллэрэбит уонна киллэрэ сатыыбыт. Эдэр көлүөнэ учууталлар уонна орто көлүөнэ учууталлара бу аныгылыы технологияны хото тутталлар, оттон биһиги кырдьаҕастар онтон эмиэ хаалсыбаппыт. Мин саха тылын кырабыттан үөрэтэбин. Тоойаххына то бастан туран ийэлээх аҕам хахалы хаҥараллар, ол иһин буллаҕына хайдах да киһи нууччалыы хаҥарбат диэбит курдук. Ол иһин онтон буллаҕына оскуола детсадка барбытым, эмиэ детсадым эмиэ хахалы этэ. Онтон оскуолаҕа барар хахалы кылааска киирбитим, уонна оннук барта хахалы баран испитэ. Амматааҕы күннүк уурастыыр апаатынан кииннэммит библиотека тапталынан кинигэтэ бэлэхтээн диэн Бүтүн Арассыыйатааҕы аахсыйаҕа кыттыста. Ол курдук олунньу онус күнүттэн саҕаламмыт тэрээһиҥҥэ кыттыһан баҕалаах дьон, кинигэ ааптардара, суруйааччылар саҥа тахсыбыт кинигэлэрин бэлэх ууннулар. Кэнники сылларга бу аахсыйаттан библиотека пуондатыгар сүүсчэкэ кинигэ киирдэ диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Онон маннык тэрээһиннэр инники көлүөнэ ыччат кинигэни таптыы улаатарыгар төһүү күүс буолар. Быһа холоон эттэххэ, сүүсчэкэ уже буолан эрэр буолуохтаах. Сорох дьоннор олох хастыы эмэ кинигэни аҕалаллар, сорох дьоннор буоллаҕына биирдии иккилии да буоллар олус күндү, сэдэх кинигэлэри аҕалаллар. Онон буоллаҕына биһиги фоммут байытыллан иһэр буоллаа дии ыллата. Онно уонна үтүө үгэс холобур буолар диэх баҕарабын. Быйылгы акциябыт буолла биһиэхэ холобура олунньу 10 күнүттэн 16 күнүгэр диэри ыытыллар. Ол тухары маннык кэлэ тураллар биһиэхэ бэлэхтиир дьоннорбут, ааҕааччыларбыт уонна араас таһымҥа үлэлии сылдьар, эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоннорбут. Амма дьоно үрдээх патриоттар диэхниибин. Соторутааҕыта Чурапчы олоҕун Одьулуун нэһилиэгэр сүүрүк аттары тутар саҥа күнүүһүнэ үөрүүлээх быһыыгар ылынна. Манна тренеринэн республикаҕа киэҥник биллэр талааннаах жокей, үгүс ат сүүрдүүтүн кыайыылаахтара Анатолий Куличкин үлэлиир. Кэнэҕэскитин күнүүһүнэ Одьулуун агро хайысхалаах оскуолатыгар сыһыарыллан, иппотерапия диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору аттары кытта алтыһыннаран сайыннарар уонна оҕолору тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарар бырагырааманнан үлэлиэҕэ. Чурапчы сүүрүк аттарын федерациятыгар бүгүн икки конюшнянан 16 ат турар. Саҥа конюшня 10 денниктаах, 10 миэстэлээх диэн буолар. Үрдээх кураанах, лаас хылгыларбыт этэҥҥэ кыстаан кыстыы тураллар диибит. Онон бу хаҥа киирбит конюшня биһи үлэбитигэр хамнаспытыгар элбэҕи эрэннэрэр, оттон туһалыы турдаҕа дии. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Күнүгөрөчлөр бит Саха сирин информационнай служба үлэһиттэрэ махтанабыт. 90 республикаҕа соҕотох футболурган аллаах спорт комплекс буолар. Дьарыктанан баҕалаах элбэх буолан хонуу хаһан даҕаны кураанах турбат. Өссө Азия оҕолорун оонньууларыгар анаан өрөмүөннэммит киин өссө тупсан киһи дьарыктанарыгар ордук табыгастаах буолбут. Оҕолор дьарыктарыгар биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Көрүөххэйиҥ. Хара сарсыардаттан Дохсун спорт киинигэр тохтоло суох мээчик өрө таҥнары тэбиэлэнэр. Хас да кулууп тэҥҥэ дьарыктанар буолан, манна алын кылааска үөрэнэр саҥа саҕалааччылар да улахан күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт кэккэ ситиһиилэрдээх да спортсменнар бааллар. Олортон биирдэстэрэ Дьулус Каженкин хамаандатыгар полузащитник. Түргэнник мээчинэн ньохтаах, үчүгэйдик пас бириэхтээх. Онно удары буолуохтаах. Дальний Восток үһүс буолбуппут. Лучшего полузащитника Дальнего Востока ылбытым. Аны серебряный призер Дети Азии буолбут. Мен тренерим Ивашкин Василий Викторович кини биһитине дорогобо күстээх буоларга үөрэтэр. Онно биһи улахан күстээх командабытынан сбордарга көтөбүт. Уонна кини биһитини футбол оонньуурга үөрэтэр. Эдэр футболистар күрэхтэһии иннинэ атын куораттарга сылдьан сборданан билиилэрин-көрүүлэрин спортсменнардыын атастаһан дьоҕурдарын чочуйаллар. Манна дьарыктанааччылар үгүстэрэ инникитин олохпутун футболу кытта ситимниибит диэн чопчу сыаллаахтар-соруктаахтар. Какую позицию ты занимаешь в команде? Левый вингер. А, и что это значит? Ну, я участвую в атаке, и когда нужно, возвращаюсь в защиту. Я на левом крыле атаки. Какой твой любимый прием в футболе? Ну, финт, чоп. И что это означает? Ну, ты убираешь мяч под себя и уходишь влево. Молодцы! Дорооболорун мен Болгарский Богдан диэбин сэттис оскуолаҕа үөрэнэбин, икки жыл футболунан дьарыктанабын. Мен, мин тренерим Прокопий Владимирович Федоров. Онньуулар олус үчүгэйдик дьарыктыыр биһитинэ, онньууларга кыайдахпытынан хайаҕыыр биһитинэ уонна үөрэр, онньууларга хоттордохпутунан сыыһаларбытын этэр уонна аныыска оонньууга ити сыыһалары уже оҥорбуппут. Прокопий Владимирович Федоров миэхэ уже иккис аҕа курдук буолбут. Футбольнай оскуола футболута миэхэ уже иккис дьиэ курдук буолбут. Спортсмен киһиэхэ, чуолаан оҕоҕо киһи буола улаатарыгар инники майгытыгар-сигилитигэр тренер киһи сүдү өҥөлөөх. Онон бу идэҕэ бэриниилээх оҕолору кытта үлэлиирин сөбүлүүр аҕа кэрэтэ буолар киһи буолара ирдэнэр. Туох бастаан кэлэн баран радио тоһоос буолар, бэрээдэкпит тыһыллаҕа соҕус буолар. Аны олох бастакын олох күүстээх отбор аһааллар. Хайдах мен олох физическэ тугун көрбөккөбүн, тугун бэрээдэктэрин көрөбүн отбордурбар. Онтон уже бэрээдэктэрин көрөммүн истэр эбит дуу, оһоҕо эбит диэн хайааммын талан ылабын диэн курдук. Та тренер туох оҕоҕо этиссэ билде төгүл хатылаан хатан сыһыаны үчүгэй буолуон наада, премьер буолуон наада, үөрэтэр, көрөр туох диэххэ сөбүй, чочуйар бир туох аҕа курдук буолуон наада, этэргэ дылы учуутал курдук. Футболлурга аналлаах Дохсун спорткомплекска условия барыта баар буолан, оҕолор үөрэ-көтө дьарыктана кэлэллэр. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Сахалыы сериал ырыалара олунньу сүүбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Күнү көрөөччүлэрбит дьолунньу сүбэ биир күнүгэр Сэргэлээх уоттар култуура киинигэр концертке көрсүөхпүт. Оттон бу манна көрөөччүбүт суруйарсып сериал буолар эбириэмэтин хоту улуустарга өһөбө хоохтук буолар холобура бу абыйга киэһэ 11-ге буолар. Дьэ саҥа саҕалаан истэҕинэ утуйан хаалаҕын, ону хайдах тэрдэ соҕус буолар гына табыллыбат дуо диэбит. Дьэ маныаха хайдах дьаһанабыт диэн. Эһиги бу экраҥҥа көстөр QR-коду кодка төлөпүөҥҥүтүн наҕайдаххытына НВК Саха сыһыарыытын хачайдаан ылыаххытын сөп төлөпүөҥҥүтүгэр бу манна сериал кэнниттэн сериялара угуллан иһэллэр. Онон эһиги ханна да буолларгыт хаһан баҕарар баҕарбыт серияҕытын хаттаан көрүөххүтүн сөп. Онон хачайдаан диэн ыҥырабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги айах кэминэн оонньуулаах буолуохпут, онон өрөйөбүт, чөрөйөбүт. Онотон ыйтан кэбиһиэххэ булаҕа дии. Аха, ыйтан кэбиһиэххэ. Билигин Аха, ол курдук ыйытыыбыт маннык буолар, былыргы саха өйдөбүлүнэн тыалы ардаҕа түһэрэр аптаах таас аата. Аатын эһиги биһиги WhatsApp нүмербитигэр суруйан ыытын 8914 279 22 62 нүмергэ Былыргы саха өйдөбүлүнэн тыалы уонна ардаҕы аҕалар аптаах таас аата ким диэний доҕоттор эһиги ону биһиги нүмербитигэр аан маҥнайгыннан суруйан ыыттаххытына биһиги тута кыайыылааҕы быһаарыахпыт уонна сүр көтөҕүү диэн синтез проекка эһиэхэ анаан икки билети биэриэхпит күндү көрөөччүлэрбит онон өрөйөбүт чөрөйөбүт уһуктабыт уонна онньууга кыттыһабыт. Дьэ, кытаатын эппиэккитин күүтэбит. Бу наһаа үчүгэй бырайыак сүр көтөҕүү диэн. Манна биһиги эмиэ биллэр-көстөр эрчими биэрэр эбээр ханааны көтөҕөр ырыаһыттарбыт ырыаларын тыаһынан дьэ тыастаах-уустаах, үрдээх астык концерт буолаар турар. Ити концертка билиэт бэлэхтиэхпит. Ааттыын даҕаны сүр көтөҕүү диэн. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги бу бүтүн Россиятааҕы устудьуоннар марафоннарыгар биһиги университеппытынан студеннар бар сылдьыбыттар, олор эмиэ киирэннэр биһиги студиябытыгар кэпсэтиэхтэрэ. Көрөөччүлэрбит уһуктаат даҕаны биһиги кылыгыр уу иһэн бараммыт иҥэмтиэлээх аһылыгы аһыахтаахпыт. Онон чэгиэн чэбдик туруктаах, чөл туруктаах сылдьабыт. Онтон биһиги Амтан рубрикабытыгар тугу астыыллар эбитий көрүөххэйиҥ. Түһэ сарданнан күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги овсяна блин буһарыахпыт. Онкабытыгар биһиэхэ наада овсяной каша, үүт, сымыт, сахар, уонна начинкабытыгар банан, малина, уонна иэдьэгэй. Билиһи бастаан овсяной кашабытын кутабыт. Онно онкабытыгар 4 столовай ложка үүт. Уонна сымыппытын. Онна сахар кутабыт. Биир столовая ложка. Плиткабытын холбуубут, онна кыракый ары ыһыбыыбыт, онна кылыйарын күүтэбит, күүскэ кылыйарын. Хобордоох сылыйар бириэмэтигэр биһиги начинкабытын бэлэмниэхпит. Кыра хобордоохпут сылыйда, блиныбытын астаан саҕалыыбыт. Уоппутун һылыйбытын кэнтэн кыччата түһэбит. Бастаан иэдьэгэйбитин ылабыт. Тугу баҕар кутуоххутун хөп, иһигэр начинкатыгар биһиэнэ бүгүн сладкай буолар. Малинабытын куппуппутун кэнтэн банааммытын уурабыт уонна маннык ылан сабан кэбиһэбит. Биһи овсяный блиныбыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Валентин Васильевич Павлов СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1945 сыл кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр бойобуой сорудахтары уһулуччулаахтык толорорун, хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин капитан Павлов Валентин Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Валентин Васильевич Павлов 1916 сыллаахха бэс ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр Самара уобалаһыгар Богатая сэлиэнньэҕэ бааһына дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаас үөрэхтээх, трактористар курстарын бүтэрэн, төрөөбүт колхоһугар тракториһынан үлэлээбитэ. Ол кэннэ уу транспорын оскуолатын бүтэрэн, Волгатааҕы өрүс борохуостубатыгар хачыгаарынан, механигынан үлэлээбитэ. 1934 сылтан Дьокуускай куоракка олорбута. 1941 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1942 сыл муус устарыгар офицер Валентин Павлов саҥа тэриллибит 11 тааҥка корпуһугар хамыһаарынан анаммыта. 1942 сыл сайыныгар Брянскай фроҥҥа көмүскэнии кыргыһыыларыгар кыттыбыта. Хас да уһулуччу ситиһиилэрин иһин, ол иһигэр хамаандалыыр батальона 300 массыыналаах ньиэмэс холуоннатын генералы кытта билиэн ылбытын иһин, Тааҥкалартан бастакыннан Одер өрүһү туораабытын иһин кэккэ уордьаннарынан наҕараадаламмыта. Сэрии кэнниттэн 1946 сыллаахха Валентин Павлов Дьокуускайга төннөн салгыы милицияҕа үлэлээбитэ. 1947 сыллаахха Саха АССР Үрдүкү Сүбэтин дьокутаатынан талылла сылдьыбыта. Олоҕун бүтэһик сылларыгар Днепропетровскай куоракка олорбута. 1974 сыллаахха муус устар сүрбэ төрдүс күнүгэр сырдык тыына быстыбыта. Күндү көрөөччүлэр бит ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат биһиги инник хорсун хоодуо дьоруйдардахпытын үөрэтиэхтээхпит, сөргүтүөхтээхпит уонна кэлэр кэнчээриччэккэ тириэрдиэхтээхпит. Онтон эһиги бу куйаар куоту даҕайдаххытына, куйаар куоту даҕайдаххытына эһиги Хотугулуу-Илиҥҥи Донбасска көмөҕө пуондатыгар кыттыһыаххытын сөп, киирбит үп-харчы барыта Донбасс чөлүгэр түһүүтүгэр уонна Донбасс олохтоохторугар барыаҕа. Барыта кыайыы туһугар, кыайыы биһиэнэ буолуоҕа. Оттон бүтүн Россиятааҕы устудьуоннар марафоннара ыытылынна. Манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Бу сарсыарда студияҕа студеннарбытын көрсөбүт. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын идэлээх сойууһун бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Петр Михайлов, Итиэннэ Идэлээх сойуус Олимп успуорт хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Игорь Алексеев уонна Идэлээх сойуус ИМКО, имидж уонна корпоративнай бэлиитикэ хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Валентин Аргунов үтүө сырдынан. Норолорун уоттар төһө бэккэ сылдьан кэллигит, ханнык куоракка бараһаттыгыт, көрөөччүлэрбитигэр оттон иһитиннэриэххэ, Аха иһэрин чиэһин, университеппит чиэһин көмүскээн кэллэххит дии. Атамы биһиги бастакы бый бастакы чыһылаттан бэс чыһылатыгар дылы Сочи куоракка Туапсе диэн райоҥҥа Ольгинка диэн дэриэбинэҕэ студенческий марафоҥҥа ситэ үчүгэйдик кыттан кэллибит. Бу 5 күннээх тыҥааһыннаах киирсии кэнниттэн биһиги үһүс миэстэ буллубут. Студенческий марафон диэн тугун кэпсиир булаххына кылгатан интеллектуальныйга арахсар, спортивныйга уонна творческай өттүнэн арахсар. Ити үс хайысхаҕа да? Үс хайысха. Үс хайысха оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет делегацията буламмыт Күн көрүстэ хотят. Күн көрүстэ. Атын университеттары кытары ди. Дьэ, атын университеттар хайдах эбиттэрий? Эн спорт эйгэтигэр эппиэтинэстээҕин буолуччаҕына. Биһи бу студенческий марафоҥҥа түөрт устата кыттыыны ыла сылдьабыт. Ону бу төрдүс сылбытыгар мен спорт хайысхатын делегация атын тугун баһарбытым. Эппиэтинэстээх буолбутум. Хайыстыгытый? Опсай түмүгүнэн оттон эттэххэ кыратык мөлтөх оҕусту боллар. Опсай алта көрүнтэн биһиги үс көрүҥҥэ миэстэлэспиппит. Бастакытын. Ол көрүннэр киирбит буоллахха туох көрүннэр баалар Көрүҥнэр диэн диир буоллахха парковый волейбол диэн баар этэ. Мини-футбол, нарды, настольный оонньуу, кубик Рубик, на скорость хомуйааһын, туох баар дии? Оны фиджитал баскетбол. А, фиджитал баскетбол баар этэ. 3 на 3. Ага, 3 на 3. Оны ол фиджитал баскетбол диэн бастатан туран бастаан приставка оонньууллар PlayStation-га. Оонньоон баана ол же счетунан тахан баан поляҕа киирсэллэр. Онон ол түмүгүнэн фиджитал баскетболга биһиги бастакыбытын үһүс миэстэ буолбуппут. Сөп. Валентин оттон арааһата творческий эйгэтигэр сыһан. А, ну-ка, ха. Туохха көтөннүгүтүй, туох көрүннэр баар эбиттэрий? Хылта хыл көрүннэрэ орыйа дьэ барыта. Онно быйыл бүгүн көрдөххүнэ биһиэхэ үҥкүү күрэҕэ буолбута. Вокал киэнэ, таки традиционный иккиэн буолар нар. Импровизация диэн киирбитэ да быйыл хаҥа. Ол ынырык хаҥа туох күрэхтэһии. Вообще тугу да өйдөөбөтөхпүт. Бастаан тиийэн бараммыт, тойтох биһиэхэ хаха эрэгэр хоох. Дьигинэн Россия үрдүнэн эти жестко хайда турар эбит билигин. Эти КВН оннугар эти кэлбит билигин. Ол иһин импровизация прямо оннук на сцена турунаата токкуйдуохтааххын шутка. Стендап диэн болар. Стендап курдук даҕаны миниатюра да көрдөрөҕүн арааһынайдык короче. Онон үчүгэй бааты кыттыбытым буут импровизацияҕа бэйэм импровизацияҕа кыттыбытым. Хылтан хыл кубок юмора биһинэ төрдүс сылбытын сылдьабыт, онон төрдүс сылбытын бастыыбыт. Наһаа үчүгэй Дойдубут биир саамай кэрэхсэнэр кылаас куоратыгар Сочига баран кэллигитти. Хайдах көрүстүлэр, ханна түһэн олордугут, 5 күн устата сырыттаххытти. Биһиги Ольгинка диэн поселокка Орбита диэн улахан лааҕыр курдук сиргэ түһэрбиттэрэ. Санаторно-курортный. Туохха трехразовое питание күҥҥэ үстэ аһаталлар этэ. Оннотун расписаниетынан маны көрдөххө үчүгэй баайдык бардын туруоран. Ага, атын университет устудьуоннарын кытары төһө билистигит? Хайдахтар эбиттэр итте уопсайынан. Биһи университеппит кэннэн көрдөххө диэххэ чэ, биһи университеппиттэн. Мин университет студентабын. Онон университеппит чэһин көмүскээн кэлбиккитигэр отой махтанар буоллаҕым. Онно атын университет студеннара хайдахтар эбиттэр диэн адыгыт. Атын атын университет студеннара уллаана биллэн туран биир бээлэрэ эмиэ туспа арахсаллар. Холобура атын эмиэ омуктар бааллар, татаардар бааллар, нууччалар бааллар. Оннотон ханыкта бааллар дейсе? Буряттар бааллар. Буряттар бааллар. Ону курдук тун хаамай улахан, хаамай бу маннык дьон болҕомтотун тардар иһин биир наар биһиги болобут диэтэхпит сыспатым болу тоҕо этэр болельщиктарбыт куруутуннаар бу спортивный да өттүөр булун хотторун да кыайан да иһэр буоллахпытына иһин биир болейдаан хайаан бу биһи бэйэбит испитиэр эмиэ маннык күүс-көмө буоламмыт уонна дьон дьон хараҕандалыгар һыртаххыт дьон хараҕандалыгар һырпыппыт. Холобура, чопчулаан биэрэххэ күрэххэ ти үс хайысханан диэтибитти. Холобура, хайдах хорудах кэлбитэй? Чис интерактивный диэтибитти. Интерактивныйга улаана IQ Battle, IQ марафон элбэх пааминник хайысхалардаах. Онна холобура инне туох биэрэллэр. Бу түргэн бай вопрос ыйталлар, онно түргэн байтык эппиэттиэхтээххин. Сып-сап туттаҕыт таптабыт. Квиз игра курдук. Квиз игра курдук өссө туох бар. Нар туттар ньымабыт своя игра диэҥҥэ холобура сыһа эппиэттээтэххэ бал көҕүртэллэр. Ону олох чокко эппиэттии туохтарбытыр. Бэлэм буолуохтаахпыт аха. Ону хас сылын аайы ынник үчүгүйдүк эппиэттээммит оттон үчүгэй миэстэлэри ылабыт. Сөп. Ото олобур дьэ бу киэн дойдуттан хайаатар даҕаны идеялаах кэлбит буолуохтааххыт, бэйэҕит университеппытыгар, бэйэбит кэмитигэр тугу эмит тэрийэргэ былаанныыгыт то маннык маны гыналлар эбит дии диэтиҥ холобур ити айдыыбыт эбит диэтиҥ. Онон оннугу бэйэбит университеппытыгар тэрийиэхпитин сөп дуо? Ини бэйэбит тэрийиэхпитин сөп буолбаҕа Ол КВМ-мыт төһүппүт ыраатта. КВН-тан урут уруккаттан үчүгэй бай билгилээх дьонун такка барды. Аны биһи импровизациябытын инник хайыннараммыт куораппытыгар инник оҕоборго эмиэ шаг вперед курдук. Сөп, онуттан түмүккэ диэххэ, ыччат дьон хайдах улутуохтааҕый? Университет эһиги первичные профсоюзные буоллаххыт дии. Онон ыччат хайдах буолуохтааҕый, ханнык хулуту тухан барыахтааҕый? Онтунан. Атымен ханаабар ыччаттар сахабыт сирин туһугар күүскэ үлэлэһиэхпитин наада. Чөл олоҕу тутуһан, үчүгэйдик үөрэнэн, киһи киһитэ буолан, төрөппүттэрбитин төрөппүттэрбитигэр бу иһин биир холобура хайыбыт буллаайа. Төрөппүттэрбит кэнниттэн биһи бэйэбит эмиэ төрөппүттэр буолабыт, ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Улахан эппиэтинэс турарына бу хаамай үчүгэй кэмҥэ, хаамай үчүгэй бу студенческай кэммитигэр биһиги сайдан туруохтаахпыт. Үчүгэй дии. Дьэ маннык ыччаттары көрөн киһи чахчы астынар. Бары өттүгэр наһаа тар дибилиҥҥи ыччаттар, маладьыастар эрэ диибит, үөрэбит булаа диэхит. Оннуттан биллэн турар, киһилээх күнү баҕарабыт, айар-тутар, спорду дьарыктанар үлэҕит, спорду дьарыктыыр, пропагандалар үлэҕит, саҥаны киллэригит барыта ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ буолан онтон Холобур буолар дьоҥут буллаҕа дии. Ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Үүнэр көлүөнэ Барыта Хахабы сирин туһугар, университеппит туһугар. Эйэмиэн гыныгытыгар махтал. Онон күндү көрөөччүлэрбит Студ марафоҥҥа Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан студеннар баран кыттыыны ылан кэлбиттэр уонна биллэн турар харах тылыгар сылдьыбыттар. Күндү көрөөччүлэрбит бэрт кылгас тохтобул, угуйук. Үтүө хастарданынан республика сонуннарын көрөҕүт. Бүтүн Россиятааҕы биэрэпис 2031 сылга диэри ыытыллыахтаах тустаах болдьоҕо бырыылыстыба бигэргэтиэҕэ. Маны тэҥэ бу сылга ООН бүтүн аан дойдутааҕы дьиэ-уот пуондатын уонна нэһилиэнньэ 2030 сылга диэри биэрэпис программатын саҕалыыр туһунан биллэриэ. Манна 2025-тэн 34 сылга диэри национальнай биэрэпиһи ыытар туһунан модьуйуо. Росстат иһитиннэрбитинэн буолаары турар биэрэпис нэһилиэнньэ федеральнай информационнай регистрынан аан маҥнайгытын туһанан ыытыллыаҕа. Хоту улуустарга чааһынай дьиэни туттарга ыарырҕаталлар, ол иһин Ил Дархан сорудаҕынан тутуу материалын тиэрдиигэ көмө көрүллүөҕэ. Ол курдук Арктика 13 улууһун дьоно киин сиртэн ылбыт материалларын Арктикатааҕы эргиэн-логистика киинигэр аҕалаллар. Ону босхо устар аалларынан илдьэхтэрэ итинник гынан материаллары тастарыыга ороскуот аччаан чааһынай дьиэ балачча элбиэн сөп. Сокуон быһыытынан то быйыл 4,1 миллион бу хотугу улуустарга кэтэх дьиэ тутталларыгар субсидирование көрүллэн турар. Ол субсидирование дьоҥҥо бэйэтигэр буолбакка Арктическая торгово-логистическая компания нөҥүө барыаҕа. Нэһилиэнньэ этэргэ дылы дьиэ бу полностью каркаһа, түннүгэ, аана, утеплителэ уонна кырыыһатын хабар металлочерепицатын таһааһынар киирэн биэрэллэр, ити көҥүллэнэр. Онтукан былааныттан этэргэ дылы хотугу улуустарга бу Дьокуускай хыынытын атлаһан баран ол хыыналары бэйэлэрэ тутталларыгар оннук тиэрдэн биэрэллэр. Саха сиригэр аан бастакытын рабочай сырыыннан Владивосток куораттан Узбекистан Республикатын генеральнай консула Юсуп Кабулжанов кэллэ. Дипломат Узбекистаҥҥа туристическай саҥа хайысхалар туһунан кэпсээтэ, бизнеска барыыстаах условияҕа бииргэ үлэлэһэр кыахтары билиһиннэрдэ. Республика тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар миниистирэ Саха сирин билиһиннэрдэ уонна регион норуоттар иккардыларынааҕы сибээһи олохтуурга үлэлэһэргэ бэлэмин туһунан эттэ. Бүгүн Дьокуускай куоракка Узбекистан Республикатын туризм презентацията тэриллэр. Ол кэннэ биһи онтон бу тэрээһин иһигэр эмиэ Саха сирин туризмын презентацията эмиэ оҥоробут. Онтон биһиги баҕар санаабыт уонна былааммыт бу аҕыйах сыл иһигэр Узбекистан уонна Саха сирин икки ардынааҕы туризм туризмҥа үлэлэргэ үлэбитин сайыннарарга эрэнэбит. Бүлүү куоратыгар көҥүл тустууга икки күннээх күрэх түмүктэннэ. Ол курдук аһаҕас турнир оҕолорго элбэх күрэх чемпиона, призера Степан Каратаев сырдык кэриэһигэр ананна. Эр санааланыы уордьан кавалера, байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Степан аатын үйэтитэн, кыра кылаас оҕолоругар тустаах күрэҕи кини төрөппүттэрэ чугас дьоно тэрийдилэр. Көбүөргэ ыаллыы сытар улуустартан итиэннэ Дьокуускай куораттан барыта 150-тан тахса оҕо бастыыр иһин көрүстэ. Онтон тэрийээччилэр бу күрэҕи үгэскэ кубулутан инникитин да ыытарга былаанныыллар. Икки күннээх күрэхтэһии. Бэһээ уолтар этэҥҥэ киирсэннэр бу улахаммыт финалга таҕыста. Ортоку уол былаана билин дальше киирсэр. Онно кырабыт былаана үһүскэ киирсэн мал хотордо. Туох баарынан ыйааһыннарбыт баар буллахтарына, хыллабыт баар буллахтарына баран иһэбит. Тустууга дьарыктаммыппыт икки сыл барда. Бу сезоҥҥа күрэхтэһиилэри максимально кэрийэ сатыыбыт. Наар Оҕолор манныкка хайдаллар, опыт ылаллар. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Бу күннэргэ биһиги устар бөлөхпүт Кэбээйи улууһугар тиийэн үлэлээтэ. Олохтоох дьон үлэтин хамнаһын, тугунан тыынан олорорун устан, таҥан эһиэхэ анаан көрдөрөр. Бүгүн ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут Тыайа ытык сирин туһунан биирдэлээхпит Аскалон Семенов сырдатар. Кэрэ кэскил кыраайдаах, киэҥ элэмэн сыһыылардаах, көмүс хатырыктаах эбэлэрдээх Кэбээйи сиригэр-уотугар үктэннибит. Былыр-былыргаттан бу түөлбэттэн саха чулуу дьоно төрөөн-үөскээн, өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрбиттэрэ. Ытык сиргэ үктэнэн турарбыт быһыытынан кытаччы буспут алаадьынан айах тутан аартыкпытын аһатабыт. Кэбээйи улууһа 1937 сыллаахха Нам, Горнай уонна Бүлүү улуустарын уһук сытар нэһилиэктэрин холбуу тутан тэриллибитэ уонна күн бүгүн Сахабыт сирин килбэйэр киинигэр Бүлүү уонна Өлүөнэ эбэлэр ыпсыыларыгар 107 тыһыынча квадратнай километр иэннээх сиргэ тайаан сытар. 1959 сыллаахха диэри улуус киинэ Малыыда эбэ үрдүгэр утуйан олохсуйбут Кэбээйи сэлиэнньэтигэр этэ. Онтон улууска бырамыысыланна сайдан, ол сыл өрүс уҥуор турар Сангаар бөһүөлэгэ улуус киининэн буолбута. Биһиги суолбутун Кэбээйи сэлиэнньэтин нөҥүөлээн тута Тыайа нэһилиэгэр туппуппут. Бу дойду былыр-былыргыттан айылҕаттан айдарыллыбыт үтүө дьонунан, кэрэ айылҕатынан уонна көмүс хатырыктаах киэҥ эбэлэринэн аатырыан аатырар. Вот эти айаннаан иһэн бэҕит да көрдүгүт бу тыа нэһилиэгэ ойуур тыа быыһыгар саһаһытар бу кинини 500-тэн тахха күөл тулалыыр. Хэп. Оттон нэһилиэк ахсаана 491 киһи диэн бу пропискалаах киһинэн ааҕабыт уонна онтон 93 оҕо буолар. Нэһилиэк оттон сүрүн дьарыга тыа хаһайыстыба буолар, балыктааһын уонна булт. Төһө да мөлтөх суоллаах-иистээх тэйиччи сытар нэһилиэк буоллар, Тыайа сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. 2003 сылтан күөх төлөн киирбит, 2006 сылтан сайыҥҥы уу ситимэ киирэн турар. Дьиэлэрэ-уоттара тупсаҕай, саҥаттан саҥа объектары үлэҕэ киирэ тураллар. Бу үтүө дойдуга күн сирин көрбүт чулуу дьоннорун мэлдьи өрө тута сылдьаллара киһини үөрдэр. Барыларын мөссүөннэрин өйдөбүнньүккэ кулутан, улахан искибиэр тута сылдьалларын кэрэхсии көрдүбүт. Биһиги нэһилиэктэн түөрт биллэр-көстөр суруйааччылар тахсыбыттара. Ол курдук буойун суруйааччы Тимофей Сметанин, народнай суруйааччы Николай Лугинов, прозаик Прокопий Степанов, суруйааччы уонна журналист Евдокия Ленсеева Огдо төрөөн үүнэн тахсыбыттара. Ону таһынан Саха сиригэр маҥнайгы профессиональный композитор Захар Степанов, Ойуунускай аатынан государственнай премия хаһаайына, художник-скульптор Петр Захаров, наука уонна техника государственной премия лауреата, кардиохирург Петр Захаров, норуот эмчитэ, Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дора Иннокентьевна Кобякова, Эдьиий Дора, Российскай Федерация прокуратуратын бэтэрээнэ, Саха Республикатын прокуратуратыгар үлэлээбит Николай Егорович Полятинскай курдук күүстээх дьон тахсыбыттара. Манна эбэн эттэххэ, биһиэхэ 313 учуонай билии ылан куорсун анньыммыта. Олортон Кэбээйи улууһун маҥнайгы историческай наука кандидата Петр Спиридонович Софронеев алта оҕотуттан биэс оҕото наука доктордарыгар тиийбит Назар Харлампьевич Дьяконов буолаллар. Быйыл Назар Харлампьевич 100 уонна Харлампий Назарович 75 саастаах юбилейдарын бэлиэтээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аныгы кэм тыын боппуруоһа тыа хаһаайыстыбатын туруга бу манна эмиэ сытыытык турар. Былыр алаас муҥунан толору хороҕор муостаах уонна сыспай сиэллээх мэччийэ сылдьыбыт буоллаҕына, билигин баара-суоҕа 134 төбө сүөһү уонна 138 сылгы ордон хаалбыт. Бу оттон сүөһү аччыы турарынан биһиги Күндээдэ диэн бу кооператив тэрийэммит ол онно Мессихостан 10 миллионнаах гран ыламмыт ити хотон тута сылдьабыт. Бу хотонуттан эһиил бу аны күһүҥҥүттэн үлэҕэ киириэ диэн эрэллээхпит. Быйыл биллэриллибит Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар анаан араас үлэлэр тэтимнээхтик ыытыллаллар. Дойду көмүскэлигэр сылдьар тыайа хорсун уоланнарыгар итиэннэ дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл быыстала суох барар. То биһиги бу СВО-ҕа күн бүгүн хэттэ оҕо өһөллөр, хэттэ уол. Уон этилэр, онтон хомойуох иһин үс уолбут биһи кэкэбититтэн туораабыта. Оннуттан бу кинилэргэ эмиэ кинилэр ааттара үйэтийэригэр биһиги үлэлэһэллэбит. Былааннар бааллар, мемориальнай доскалар оҥоһуллуохтаахтар. Оннуттан бу Кыайыы 80 сылынан эмиэ ити туохтаахпыт, кыайыы сквердээхпит, ол онно эмиэ тупсарыы үлэтэ барыахтаах былааннанар. Оннуттан бу субуоҕа иһэллэр уолаттарбыт дьонноругар күн аайы көмө оҥоһулла турар. Нэһилиэк кыһалҕаларын өҥөйөн көрдөххө, быһаарылла охсуохтаах боппуруос үгүс эбит. Ол иһигэр оскуола хаарбах туруктаммытын, сынньалаҥ киинэ эмиэ хаарбах туруктанан сабыллан турарын, суол-иис уустугун киллэриэххэ сөп. Нэһилиэнньэ аччыы турара, идэлээх дьон тиийбэтэ туспа болҕомтоҕо ылыллар. Бу тыа сиригэр билигин бу кадр эмиэ боппуруоһун таарыйыахха наада. Кадр олох тиийбэт. Учууталлар да буоллуннар, бу быраастар да буоллуннар тиийбэттэр. Онуттан биһиги бу тыаттан таххыбыт үөрэҕи бүтэрбит оҕолор хайаан даҕаны бу патриотическай өйдөөх санаалаах санааларын киллэриннэр дойдуларыгар кэлэн үлэлииллэригэр мин баҕарыам этэ ыҥырабын онно. Тыа сирин инникитэ кини үтүө үлэһит дьонугар уонна эрчимнээх ыччаттарыгар. Тыайа олохтоохторо төһө да кэккэ уустуктары көрсө олордоллор, санааларын түһэрбэккэ иннилэрин диэки хардыылаан иһэллэрэ бигэ эрэли үөскэтэр. Төрөөбүт дойдуларын туһугар үлэлэрэ, кыһамньылара кэнэҕэскитин чаҕылхай чыпчаалларга тиэрдэрэ саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Кэбээйи. Бэрт үчүгэй материалы көрдүбүт, Тыайа нэһилиэгин олохтоохторугар эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон биһиги номнуо сөптөөх хоруйу туттубут. Биир маҥнайгынан дьэбиэхэҕэ эппиэти ыыппыт көрөөччүбүтүн кытары биһиги холбонобут. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччү, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр, ким диэҥҥиний, хантан эрийдин? Үтүө сарсыарданан Тамин Альбина диэммин Уус Алдантан төрүттээхпин, билигин Дьокуускай куоракка баарбын. Аха. Дьонтон былыргы саха өйдөбүлүнэн тыалы, ардаҕы түһэрэр аптаах тааһы туох диэн ааттыылларый хоруйгун истиэххэ. Аха, сөп. Бу эппиэт сата таас диэн буол. Самый сөп. Уонна эйиэхэ бу сүр көтөҕүү диэн синтез бырайыакка икки билиэт эйиэхэ администратордарбыт тахыахтара. Онон кыайыылаах буолбуккунан ититик истинник эҕэрдэлиибин, бэйэҥ эҕэрдэҕин эмиэ Саха сирин олохтоохторуттан истэн олордохторуна бэйэҥ эҕэрдэҕин эмиэ тириэрт. Дьоҥҥор эргэҕэр. Наһаа үчүгэй улахан махтал бука баргытыгар. Мин бу саҥа күн ыытар оонньуулары уруккуттан оонньооччубун. Сөпкө эппиэттиир этим гынан баран, били наар хойутаан хаалбыт буолааччыбын. Дьахата бүгүн түбэһиннэрдим ээ. Олох эдэттэн бэлэмнэммитим ол. Телефоммун олох тута олорбутум. Наһаа үчүгэй дии. Эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу курдук өрүү даҕаны кыайыылаах буолаһары уонна ситиһиилээх кэрэ күнү баҕарабыт. Аха, бука барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ. Умнуллубат үтүө күнү. Дьэ, ити курдук оттон хомойуох иһин билиэти үүйбэккэ хаалбыт арыйдарый кыл түгэҥҥэ хойутаан иппиттээбит көрөөччүлэрбит олох ханархааман оонньуулар өссө даҕаны баар буолуохтара. Хэп онуттан араас хоруйдар кэбиттэр манна чокуур таас, үүттээх таас, аламай таас, өссө манна омук тааһа диэбиттэр, суорба таас диэбиттэр, билбэппит баҕар бу түөлбэ тылынан итинник аатынара буолуо, ол гынан баран сөптөөх хоруй сата таас диэн булар былыргы сахалар итинниги ардаҕы аҥыралга туттар таастара сата таас диэн буолар. Аны то кыйылааҕы быһардыбыт, онно киниэхэ үчүгэй баай сүр көтөхүүнэ маннык билиэт. Дьэ, онтон салгыы бу биэрибит тиһиктэн эмиэ кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллаха, күөрэгэй квиз оонньуу тыллыбыта. Бу туһунан Алгыы кэпсэтиэхпит. Баасарда итии синтылардаах эҕэрдэ көтөн кэллэ ааҕан иһитиннэриэх, күндү тапталлаах ырыаһыппыт уол оҕото Мохсоҕол Анатолий Горохов Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн исирэхпититтэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары сырдыгы, кэрэни, үтүөнү, ыраас халлааны куруук сырдыгынан сыдьаайа үөрэ-көтө сылдьаргытыгар диэн бу үрдээх үчүгэйдик эҕэрдэлээн хуруйбуттар. Оттон бу Анатолий Горохов уол оҕото мохсоҕол тапталла төрөөбүт күнгүнэн дииллэр. Анатолий Горохов бүгүн төрөөбүт күнэ эбит, онон биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ синник кыттаһабыт. Төрөөбүт күнгүнэн. Күндү көрөөччүлэр биһиги пытыгырдылар ааҕан иһитиннэрэбит. Онтон Аар Кудай кэрэ куо ис туругун уһугуннарар, таптал, уйгу быйаҥ өттүгэр салайар, бэйэҕэ эрэли биэрэр ураты күрэскэ сүүмэрдээһин салҕанар. Бу күннэргэ күрэһи тэрийээччилэр Туймаада хочотугар кэллилэр, Дьокуускайга сүүмэрдээһин хайдах бара турарын туһунан көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Мин аатым Семенова Агния. Аар Кудай кэрэ көстүү сиэрдээх буолуу күрэҕэ улуустарынан сүүмэрдээһин буоларын биллэрэр. Тиийэр улуустарбыт Ленскэй, Мирнэй, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта уонна Чурапчы. Кэрэ дьүһүнү, сиэрдээх буолууну уонна бэйэни арыйыыны арыйар күрэххэ барыгытын күүтэбит. Аар Кудай күрэх сүүмэрдээһинин иккис күнүгэр хорсун сорунуулаах, бэйэлэригэр эрэллээх, дьоҕурдарын уонна ис эйгэлэрин толору көрдөрөр баҕалаах кыттааччылар кэлбиттэрэ. Камераны көрбөппүн дии. Оччоҕо атахпын маннык гынабын. Маннык гынабын? Ба, да. Мин аатым Харлампия Виктория Александровна. Мин аатым Ая. Мин 30 саастаахпын. Мин аатым Ира. Мин 19 саастаахпын. Мин аатым Алгысана Баварска. 31 саастаахпын, эбэҥкэбин, бэм. Мин аатым Катя, 22 саастаахпын. Абый улууһуттан сылдьабын. Мин аатым Настя, Муоматтан төрүттээхпин. Биһи дойдубут дьонноро, наһаа көрсүө сэмэй дьоннор, кырдьык. Бу кэлии дьоннору хантан эрэ хиптээн кэллэхтэринэ эмиэ үөрэ көтө көрсөллөр. Холобур, оннук баар биһиэхэ. Айылҕаҕа быдан чугастар диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Холобур, бу маннык ылан көрдөххө куорат киһитэ иитиитэ да атын, көрүүтэ да атын да. Онтон атах тыаҕа бу билиҥҥээҥҥи диэри маһынан оттулла олорор холобур ыарахан үлэни үлэлээн нууччалыы эттэххэ выживание булла дии. Холобур, онно үүнэн таххабыт дьоннор өйдөрө санаалара атын оҕус. Дьүүллүүр сүбэлэр кыттааччылар хас биирдии хамсаныыларын кыраҕатык кэтииллэрэ, хайдах тутталларын-хапталларын, санааларын тиэрдэллэрин, төһө ис киирбэхтэрин, кинилэр кыттааччыга көннөрү талаантан ураты айылҕата сахпыт хатыламмат кыымын көрдүүллэрэ. Саамай улахан баҕа санаам оҕолорум улааталларын көрүөхпүн баҕарабын, улаатан баран туох киһи буолалларын. Бу күрэх сүрүн уратыта күрэстэһии эрэ буолбатах. Манна саҥа дьоннуун билсэр, саҥаны арыйар дьикти кыах баар. Үҥкүүгэ аҕыс сааспыттан 17 ааспар лыһырыппытым. Билигин улахан наһаа сыл турорумаппын мин. Кыра-кыраннан турарабын. Билигин, например, үөрэхпин бүтэрээһин 3 сыл өссө үөрэнэрим хаалла. Онтон дальше көрөхпүт. Кыска кэрэ көстүү диэн киһи араастык ханыр булла дии бастатан туран. Мин санаабар киһи ис санаатыттан, киһи ис дууһатыттан, киһи үс сүрэҕиттэн уонна өйүттэн тахсар диэн ханыыбын. Бэйэҕин хайдах ылынаргыттан, дьоҥҥо кыһаммакка, дьону көрбөккө, үөхпэккэ, бэйэҕин таптаан, атын дьоннору таптаан уонна сайдан. Кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, үөрүйэхтэрин үллэстэллэрэ, өйөһөллөрө, ситиһиилэрин кэпсэтэллэрэ. Ата кыргыттарга буоллаҕына ситиһиини Ис дууһаҕыттан анаан көрүнэ сылдьын, аттыгытыгар үчүгэй дьоннору баар буолан оҥоро сылдьын, ыараханы көрүстэххитинэ иһин биир ол ыараханы иһин биир ситиһиэххит, кыайыахпыт диэн эрэл бар. Күстээх санаалаах буолла. Бастатан туран бэйэҕитин буларгытыгар. Кытта кэлбит кыргыттар мин санаабар бу проекттан тугу эрэ бэйэлэригэр ылынан барыахтара. Бары үөрэ-көтө, доҕордоһон, билсэн-көрсөн. Барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Аар Кудай сүүмэрдээһинин иккис күнэ баҕа санааны ситэргэ өссө биир хардыынан буолла. Биһигини араас дьикти түгэннэр күүтэллэригэр, кыттааччыларбыт дьиҥ кэрэлэрин арыйалларыгар бигэ эрэллээхпит. Аар Кудай. Ыытыахпын баҕарбаппын, ол эрэн тапталым сайына. Эргийэн кэлэр сэрэйэбин, атаарыам эйигин мин бүгүн, онтон сарсын Сахалыы сериал ырыалара. Олунньу 21 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Уот Дьулустаан сериал бүгүн киэһэ эмиэ көстүөҕэ. Эһиги сериал туһунан, артыыстар тустарынан уонна сериал кэнниттэн кэпсэтиини, ырытыһыыны, хана үлэстиитин телеграм-ханаалга киирэн билиэххитин сөп. Саха сериал НВК диэн телеграм-ханаалга киирэҥҥит бу көстөр QR-кодунан киирэҥҥит сурутуҥ бэрт интэриэһинэй ханаал. Биһиги студиябыт ырыалдьыттардаах олоробут ол курдук күөрэгэй квиз оонньуу бу төрөөбүт тыл сурук декадатын чэрчитинэн ыытыллан ааспыта. Ол курдук күөрэгэй түмсүү кыттыылааҕа Сайдыс киин салайааччыта Юлиан Дросова идэтийбит үөрэттэр чинчийэр киин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет лиссиэйин тэрийээччи педагога саха тылын уонна литературатын учуутала Оксана Назарова итиэннэ идэтийбит үөрэтэр чинчийэр киин ХИФУ лиссиэй 11 кылааһын үөрэнээччитэ Вадим Третьяков ыалдьыттыыллар үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Күндү ыалдьыт буолуҥ. Дьэ. Күөсаданан. Көрүгэ квиз туһунан сырдатыахха. Дьэ, туох хайысхалаах, тиэмэлээх ыытылынна? Ото этиллибитин курдук, Күөрэгэй квиз төрөөбүт тыл декадатыгар аналлаах тэрээһин этэй. Биһиги Күөрэгэй түмсүү төрөппүттэр түмсүүлэрэ 2019 сылтан үлэлиибит. Араас тэрээһиннэри ыытабыт. Биһи түмсүүбүтэр блогердар бааллар, биллэр-көстөр эдэр ийэлэр. Биһиги сүрүн сыалбыт диэн төрөппүттэргэ оҕолорун төрөөбүт тылынан иитии, үөрэтии эйгэтигэр киллэрии уонна угуйуу буолар сөп. Ол иһин бу былырыыҥҥаттан биһиэхэ төрөппүттэр эрэ кытта буолбакка, кыра саастаах оҕолор эрэ кытта буолбакка, бу эдэр ыччаты кытта эмиэ үлэлиир араас тэрээһиннэри ыытыахха наада диэн толкуйга киирбиппит. Ол иһин бу быйыл бастакы күөрэгэ квизпытын ыыттыбыт. Квиз форматы бары билигин аныгы оҕолор наһаа сэҥээрэллэр, чэпчэки оонньуу нөҥүө барар, били хада эрэ ыарахан баҕайы форматынан буолбакка, ыллыы, туойа, түргэн баайытык аһарар формат сөп. Ол иһин ол форматы саха тылыгар, култууратыгар киллэрэммит, наһаа үчүгэй сахалыы ыытар квиз уолу буламмыт, көрдөһөммүт, бу квизпытын ыыттыбыт. Барыта холбоон 19 команда кытынна, 19 куорат оскуолалара. Хас биирдии команда алталыы оҕолоох этэ, улаата 114 оҕо кытынна барыта холбоон. Уонна отон наһаа сэҥээрдибит форматын, кыттааччылар да сэҥээрдилэр, учууталлар даҕаны хаҥа көрөбүт маннык форматы, кыдьык даҕаны саха тылын култууратын булгуччу ол олимпиада эбэтэр научнай конференция нөҥүө буолбакка эрэ бу курдук чэпчэкилии, оонньуу нөҥүө оҕолорго тиийимтиэ ньыманы туттан эмиэ туһаныахха сөп эбит диэннэр сэҥээрэн бардылар сөп. Онон бу бастакы формаппытын ытаммыт кыдьыкты хатанна дии саныыбыт уонна өссө даҕаны салгыы тэрийэр санаалаахпыт. Сөп. Бу ХИФУ лиссиэйиттэнэн хамааны туруораҥҥоттон бассатаххыт дьэ. Оҕолоруҥ туһунан, сырдатаҕын да оҕолоруҥ туһунан хайдах кытынныгытый? Оҕолор биир үөрэнээччи кэлэн олорор эбит. Биһиги Хотугу Илиҥҥи бэдэрээнин университет иһинэн лицейбит номнуо сэттис сылын ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Быйыл биһиги бастакыбытын лицейбитигэр саха тылын, суругун-бичигин декадатын ыыппыппыт. Ол декада чэрчитинэн билиини тургутар оонньуу ыыппыппыт бэйэбит ол лицейбит иһинэн сөп. Ол онно олус көхтөөхтүк кыттыбыт, элбэх сөптөөх эппиэти биэрбит оҕолору таба көрөммүт, бу күөрэгэйдэр ыытар квизтэрин билэн бараммыт, үөрэ-көтө холонон көрөргө быһаарыммыппыт. Анда биэхэ уонна кыттыбыт Вадим кэлэн олорор дии. Чэ, Вадим, хайдах ааста оонньуу төһөн тириэнийэбитий? Сөбүлээтин дуо? Сөбүлээтим аҕай, олус интэриэһинэйдик ааста. Биһи этэргэ дылы оччо ыарахан буолбатах эбит. Ото биһи ыарахаҥҥа бэлэмнэниэхпит дьэ, оҕолору кытта. Ону кэлбит Холобура хайдах ыйытыылар бааллар этэй дьэ? Ханнык ырыыллыырын, бу сахалартан бу кимин, хантан төрүттээҕин иин. Ото чэпчэки соҕус. Һин команданан кииристэххит дии. Аха, команданан. Хаһыат игити иһиги? Алта. Алты буолаҥҥыт. Сөп. Онтон бэйэҥ бу лиссиэйгэ 11 класска үөрэнэҕин, оскуолаҕын бүтэрээри сылдьаҕын, тугу былаанныгыный уонна ханна үөрэнэ барыаххын баҕараҕыный? Баҕар саха тылыгар үөрэниэххин баҕараҕын буолуо. Баҕар саха тылыгар да үөрэниэҕим. Үчүгэйдик быһааран иликпин. Онтон тугу былаанныгын сылдьаҕын сырдатар буоллаххына? Ото Сырдатар буоллахпына дии, ото баардар Кытайга туттарсыаҕым. Бу Вадимы кылгастык били кирээри туран кэпсэттибит. Дьэ хатылын хайдах үөрэттигиний, хайдах билэр этигиний, ханнык оскуолаҕа үөрэммиккиний диэн доҕотум лицейгэ билэбин тохсус класс кэнтэн ылаллар сөп. Ону булан бэйэн тускунан кэпсээри хас сааскыттан хатылы үөрэтэн киирэн барбыккыный? 14, 15 сааспыттан. Ол иннигэр нууччалыы Бэйэм үөрэппитим. Бэйэҥ көрөппүтүн. Наһаа хайҕабыллаах эбит. Төрүт тылгыттан тардыһыына итинник буолтаах. Ол иннигэр нууччалар хаҥарарын да? Ол иннигэр өйдүүр этим, эрээри хахлыы хаҥарбат этим. Төрөппүттэрбин кытта, аймахтарбын кытта иэн. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Кураппын. Кураккын диэн. Куракка төрөөбүт оҕо кэлэн олорор эбит, онно тынахылы төрөөбүт тылын наһаа үчүгэй ханаатын сайа этэрин көрөр астык чахчы. Ону бэйэн ньымаларгын кэпсээри Хайдах үөрэттигин дьэрэ? Ырыа, ырыаны истэн, ону тылдьыкка тылларын көрөн бэйэм үөрэппитим. Ханнык ырыаны истэр этигини дьэрэ? Ханнык ырыалары? Ютубка сахалыы ырыалар диэн көрдөтөххүнэ баар. Элбэхтэр дьиинэн дьи, элбэх ырыа элбэх хоһоонор элбэх. Оҕо бэйэтэ саамай хүрүнэ баҕарыстаах буллаҕа дии. Оннотон саамай кинилэри өйүүр бу төрөппүттэр эһиги олор булахатчы. Онон дьэ бу көрөгө түмсүү манна эмиэ үгүс киэҥ хабааннаах үлэни ыытаҕатчы. Оттон ордук туохха сыһыараңгыт манна дьэ ыйытылары толкуйдаатыгыт? Бутун биһиги анаан-минээн бу квизтары ыытар уолга эппиппит. Биһи ону көтөхпүтүн баҕарабыттын, ону биһиэхэ анаан, ону биһи оҕолорбутугар саастарыгар сөптөөх ыйытыылары киллэрэн оҥорбута, онно барыта кытыыта эппитин курдук билигин биллэр-көстөр ырыаһыттар ырыаларын таайаллар, отон политиктар, историктар, биһиги суруйааччыларбытын, улуустар ааттарын диэбит курдук ити били кругозорга курдук хас биирдии саха оҕото билиэхтээх хайысхатыгар диэбит курдук. Араас эйгэттэн хайысхатыгар Араас эйгэттэн сахалыы тылынан сахалыы тылынан барыта сахалыы тылынан уонна бу этиэхпин баҕарабын бу 19 оскуолаттан аҥара барыта нуучча оскуолалар этэ. Ол ол оскуолаларыгар саха кылаастара суох. Ону саха тылын үөрэтэр учууталлар бэйэлэрэ баҕаран тураннар, холобур сахалыы хаҥарар, саха тылыгар иһин чугас соҕус оҕолорун түмэннэр аҕалбыттара. Ону ол оҕолорбут буоллаҕына бэйэлэрэ кэлэннэр сөҕөн-махтайан эмиэ долгуйан аҕай кэллэхтэрэ дии саха тылын хаһан да үөрэппэтэх оҕолор эрээри саха тылыгар маннык чэпчэки форматтаах эмиэ оонньуохха сөп эбит диэннэр үөрэн-көтөн барбыттара уонна биһиги бу оонньуу кэнниттэн туох санааҕа кэллибит. Бу оонньууну нуучча оскуолаларыгар туспа уонна саха оскуолаларыгар туспа ыытар санааҕа кэллибит, ол иһин аныгыскы былааммыт оннук. Сөп. Сунска бу саха кылааһа диэн, саха салаата диэн саҥарыллан үлэлиир. Ол туһунан да таҕында. Оннук аха. Биһиги бу салааны ааспыт үөрэ үөрэх дьылыгар тыл дассыына Матрена Петровна Попова көҕүлээһинэн арыйбыппыт. Манна республикабыт араас муннугуттан оҕолор кэлэннэр бу эбии кинилэр литератураны онно омук тылын үөрэтэллэрин таһынан саха тылын программа быһыытынан үөрэтэ сылдьаллар. Вот, тым бу класспытын хаҥа үлэтин саҕалаан эрэ диэххэ сөп. Үтүө түмүктэрдээх буолуо диэн эрэннэрэр дуо? Эрэннэрэр. Ол класс көҕүлээһинэн бу саха тылын декадатын ыытахпыт бу соторутааҕыта. Онон дьиҥэр бу лицейбыт нууччалыы эйгэлээх диэнинэн биллэр этэ. Ону бу кылааһы арыйбыппытын кэннэ тута оҕолор сэргэхсийэн, төрөөбүт тылларынан хаҥаран киирэн Сахатыйан бардылар да. Олус үөрдэр диэн. Дьэ, чахчы оттон тыл дьиэ кэргэнтэн дьиэ иһиттэн саҕаланар буоллаҕа дии. Төрөппүт төрөппүт сахалыы хаҥарар буоллаҕын, оҕо эмиэ сахалыы хаҥарар буолар дии. Ону бу күөрэгэй түмсүү төрөппүттэрэ бу курдук түмсэҥҥит, оҕолоргутун сахалыы тыыҥҥа, тылга уһуйаргыт наһаа кэрэхсэбиллээх. Эһиэхэҕэ дьэ кыттыһыан баҕалаахтар бааллара буолуо төрөппүттэр дии. Хайдах булан тахсаллар эһигини? Атын оскуолалар игин баҕар. Онтон биһиги Күөрэгэй түмсүү социальнай ситимҥэ баарбыт. Ол онно Күөрэгэй диэн суруйдахха биһи сирэйбит тахсан кэлэр. Ону таһынан отон холобур Сайдыс киин нөҥүө эмиэ тахсыахха сөп. Булуохха сөп биһигини нүөмэринэн телефонунан. А так биһиги үлэлээбиппит отон эппитим курдук 19 сылтан оны сыл аайы биһиги Күөрэгэй диэн төрөппүттэргэ аналлаах фестиваль ыытабыт. Ол ону ыыта сылдьаммыт көрдөхпүт дии, кыра оҕолорго ыытабыт, улахан оҕолорго тугу да ыыппат эбит. Ол иһин быйылгыттан ол оннук тэрээһин ыытан эрэбит. Улахан оҕолорго эмиэ. Сөп, ылдьытыбытын махтанабыт. Саха тыла сүппэтин, саха тыла сайдыан баҕарабын, саха тыла сайдыы диэн бэккэ эрэнэбин диэн скайпитинэн бүгүҥҥэ ситиитин түмүктүөххэйиҥ. Онто күндү көрөөччүлэрбит, этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри, байанайдаах буолуҥ. Таһаарыылаах, ситиилээх күнү баҕарабыт, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.